fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna sininga las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hunyo 5, tuig 2024. Sa gyapon ini mo lang ni Mang Kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita pamilya sa lalaki nga napatay sa road rage sa Banwa Sampavia, nagapanawagan sa justisya kag nagalaom nga madakpan gilayon ang suspitsado. Sa dugang pang mga balita, resolution nga nagapanawagan sa Department of Transportation, Land Transportation Franchising Regulatory Board, kag lakip na diri ang Office of the Transport Cooperative sa pag-review sa implementasyon sa Public Utility Vehicle Modernization Program gin-refer sa Committee on Transportation sa Iloilo City Council. Sa iban pa nga mga balita, Partido Federal ng Pilipinas magapagawa sa lineup sa pagka-senador antes pa man ang bulan sa Setyembre. Sa police report, sapat ka mga lalaki nga tag-iya sa parisan sa downtown area nag-grinamo, nagtinapulay bangod sa ginamaligya sining pares. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gyapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Pasiplatan tama ng mga nagapanguna kag mga mainit man nga balita nasyonal. Nagatutok karon ang tanan sa sining epekto sa paggalupok sa bulkan Kanlaon. Ako sa dil 1,800 na ang evacuate bangod sa sining paggalupok sang nasambit karon iyang bulkan. Masobra na gani 1,800 mo kon lang taon naton sa aton sining mga kauturan bangod man sa sining halit sang ash no or supre sa mga kauturan naton dito iya sa bahin karon sang area sa may bulkan Kanlaon. Linibo na sandig diri iya sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ang nagbakwit sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Ang pinakuli nga datos sa council ginapagwa kagabi naglamot sa 1,888 no ang na-displace. May kabugusan sini nga 582 ka mga pamilya kag 2,017 ka mga apektado dugang diri sa department or sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa amo sini nga numero 425 ka mga pamilya diri, 1,435 ka mga persona ang sa karon yara sa sulod sa 12 ka mga evacuation center no kag subong man mayara sa 47 o kon 188 ka mga persona ang yara naman sa guwa sa evacuation center. Ginapayag nga naghalin sa Western kag Central Visayas ang mga nahalitan samtang yara pa sa karon ang alert level 2 sa nasambit sini iya nga bulkan. Nagdeklara naman sa state of calamity ang Canlaon City, Negros Oriental, La Castellana, Negros Occidental matapos sa sining insidente. Bangod sini nagpatuman sang automatic price freeze sa presyo sa mga nagapanguna sining Balaklon didto iya sa nasambit sining mga lugar. Kagapon to masobra 40 ang volcanic earthquakes nga na Batyagan. Latest Banwa is 53 daw sa aton sini karon nga mga palamati. Ati ang mga kauturan naton nga labing apektado sini dito nagapangayong sa nga ayuda. That is why nga ang Department of Social Welfare and Development Regional Office 6 ang gilayon nga nag-deploy man sa ila sini nga mga tawo agud nga maghatag sa ayuda sa aton sini nga mga kabombo sa sining mga apektado sa nga paggalupok sa bulkan Kanlaon.
Samtang sa aton sini nga mga kabumudugang pagid sini nga mga balita kag impormasyon diri do may medyo sa sini nga kabalikat sa pagtuturo act nga nagahatag sang mas mataas nga annual allowance bilang pagkilala sa sakripisyo sa mga manunudlo sa nakaligad sini nga tuig. Sunod sa presidente diri Banwa ang bago sini nga gina-aprobahan nga layi, amo kuno ining pahaganahagan sa personal nga pinansyal nga mga ginalukdo ginaabaga sa mga manunudlo, para man kuno iya Banwa nga ini sila ang hatag man sang uro alibyo sa kapigaduhon sa aton sini nga mga kabumbo kag ini lang kay sakripisyo ang lantaw sila diri ni Presidente Bongbong Marcos kunti lakip na ang pagpalangga man sa mga estudyante para sa ila siniyang kaugalingon nga ikaayo kag sumungman ang pagpalangga sa ila sini nga propesyon. Dinikada na kunusulo pa sa aton sini nga presidente ang ila sini nga pagsakripisyo, pero sa aton sini nga mga kabumbo permi lang nga ginakulang ang aton sini nga mga manunudlo. May iban pagin sini nga nagapalabot gani isang mga reklamo nga bisan inubakal sa mga school supplies sa ila pa mismo personal nga bulsa ginakuha sa aton sini nga mga taga Palamati. That is why nga dako man niya nga bulig ini para karon sa mga manudlo ang 10,000 pesos nga allowance ni sa aton sini karon niya nga mga kabumboy ni manlipod manigar sa aton sini mga tag Palamati nga ang mga manunudlo sa karon ang nagaano man kung saan bala nagatos nga man sa kapigadoon sumong sang pabuhi kag kamahal sa mga balaklon kag ginakulang gid sa bahin sa nga pinansyal nga aspeto, pero matagan kuno sang nagakigo sini iyang pamagi sang aton sini nga presidente para lamang nga mapadayon ang ila sini nga bukasyon kag may mga hatag sa nagakigo sini nga tion sa pag-edukar sa aton sini nga mga pamatan or kabataan nga amo mga bulos or ang maginakabig sini naton mga masunod nga henerasyon. Sa aton sini karon niya nga mga taga Palamati isa man sa makabig naton bulig iniya para sa aton sini nga mga manunudlo. 52 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11. Sa Biyernes na sa aton sini nga mga kabombo, Biyernes na game number 1 sa NBA Finals 2024 sa tunga sa Dallas Mavericks kag Boston Celtics. Las 8:30 sa aton sinima kaboboyop. Danay kita na alas 8 sa alas 8:30 sa aga. Markahin ang inyo sinima kalendaryo ninyo mo magkalipat. Pizza City. Alas 8:30. Danay kita kay ang Bombo News Team magadulong sa inyo sa mga latest updates sa sining NBA Finals sa game number 1. Sinuayhan na pangibabaw sila diri Banwa. Sa aton sining matag Palamati ang number 5 seeded bala sa Western Division nga mo man ang nagkampiyon ang Dallas Mavericks o kung ang number 1 seeded nga Boston Celtics ang Eastern Conference or Eastern Division. Sa aton sining mga kabumbo pila sini sa mga basketball enthusiasts nagahambal nga daw ara kunong bintaha karon sa bahin iya sang Boston Celtics kay may mga eksperyensya na ini sila kung finals or championship game ang aton sini nga pag-istoryahan. Samtang sa Dallas Mavericks ang makabigta nga NBA veteran amo si Kyrie Irving. Isa man ini karon sa mga ginalantaw nga una pa lang kag imbukada pa lang magpakita ang gila sa Kyrie Irving kay there was a time nga ini siya ang nakampang man sa team sa Boston Celtics. Pagampang ito sa team Boston Celtics to tinagalaom tong team nga siya ang mag-aalsaman sa kupunan kag magadala sa kampyonato, pero
na-injured na si Kyrie Irving to sa iya sining tuhod. That is why in the first round pa lang, knock-out sila na, gin-sweep to sila. Kung madumduman ko pa, Milwaukee Bucks to ila sining kontra, gin-sweep to sila banwa. Bangod sa to, gin-trade naman nila si Kyrie Irving sa Brooklyn Nets. Pero pag-trade to kay Kyrie Irving, bangod man nga ang mga kopdanan niya to, just like Jason Tatum, Jaylen Brown, no? Ara pa to si Drew Holiday. Tino siya lang tong makabig kung tani nga big brother. Anon muna kayo na-injured pa siya. Doon may ara to sa kalain sa buot ang Boston Celtics fans. Patok iya sa kay Kyrie Irving. Ginalantaw man iya ginalantaw man sinikaron banwang pabatsagon gid ni Kyrie Irving. No? Ang Boston Celtics ang iya kapintas sa basketball court in terms of defense and offense. Hindi kay sila nga manapungol tos Kyrie Irving kung mang uppercut, mang lower jaw to sa. Hindi. No, kunti pinagi sa iya nga opensiba kag depensa. No, sa aton sining matag palamatian mo ning iya sining igabalos sa Boston Celtics. Sa aton sining karon niya nga mga kabumbo. Tisabahin naman iya karon ni Luka Doncic sa NBA. First time ni Luka nga maka-experience siya sa ginatawag nga championship, no? Sa National Basketball Association. Pero kung lilion mo, no? Lili lang, di mo gisiling nga pagbukaro na. Kung lilion mo lang ang background ni Luka Doncic, sa ini siya ang nagahampang dito iya sa Serbia, makapila ka bes na inibanwa nga nagpasakop gani, no? Or nakalamot ang iya sininga team sa kampyonato, no? Kaga unlike sa National Basketball Association, ang fans to grabe pagintuya sa international stage sa basketball sa ginahampangan ni Luka. Sus Maria kagusip nagabalod-balod tuya ang crowd. Pakita ko lang sa inyo later on sa aton siniga pagpangalagad. Diri man sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Tisabahin naman karon sa Boston Celtics lunsay gutom sa kampyonato kag makabig naton nga ang nagabugos karon sa Boston Celtics ang mga rising star sa National Basketball Association. Katulad naging lamang ni Jason Tatum, no? Nga nag-arangkada karon ng yaman sini nga career sa NBA, sa si Drew or si Jaylen Brown nga kung inyo sini nga malantawan or sa inyo sini nga magkitaan sa mga previous games sini nila, no? Nami ang chemistry sining dugangan pagid ni Derek White, no? Nga hambalya sinya do malas ko sa nagligad nga may buhok ko nya mapakalbo tabla. Parang buinason ta kay kun ano kahining sang Larry O'Brien Trophy, no? Do mo man kahining ang akon sini nga ulo pananglitan nga madag-an ta ang kampyonato. Di bantayan tani sa aton sini karon niya nga mga kabumbo ang mangin resulta sang una nga pagsambuha sa Boston Celtics kag Dallas Mavericks sa palabuton sining Sabado or Biyernes kadlaw pizza 7, no? Biyernes kadlaw pizza 7 ina sa aton sinimatag palamati las 8:30 sa aga tutok kamo diri sa Bumbo Radio kay siyempre, no? Magadala kita sa inyo sang NBA live updates sa aton sini karon nga mga kabumbuduga nga mga balita kag impormasyon, detalye sa mga nagapauna kag mga mainit nga balita lokal. Balikan ta sa pareng nga pagpalayag sa Bumbo Horizon to pagkatapos ang Bumbo Network News. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the... Ito ang Bumbo Radio Philippines. Fully digitalized.
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, Hunyo 5, taong 2024. Sa ating mga headlines, mataas na presyo sa housing, tubig, electricity, gas at iba pang mga supply, pangunahing dahilan daw ng paglobo ng inflation rate dito sa ating bansa sa 3.9% nitong buwan ng Mayo ayon sa Philippine Statistics Authority. Samantalang Philippine Institute of Volcanology and Seismology naman nilinaw na hindi pa lubos na humuhupa ang Bulkang Canlaon sa kabila yan ng paghina ng pagbuga ng usok nito. Mga bayan dyan sa Negros Island na nagdeklara ng state of calamity dahil sa Canlaon eruption, umakyat na ang bilang. Ang Philippine Coast Guard naman target na magkaroon ng regular na maritime exercises ang Amerika at Japan Coast Guard sa West Philippine Sea. Panukalang batas na naglalayong magpataw ng multa at pagkakabilanggo sa sino mang individual na maglalagay ng false statement doon sa kanilang birth certificate ay isinusulong ngayon doon sa Senado. Sa international news, tutukan mamaya ang Singapore government hinikayat ang mga residente na muling magpabakuna kontra si COVID-19 dahil yan sa tumataas na kaso ng naturang virus sa bansa. Sa balitang palakasan, NBA inanunsyo na ang 12-game officials na magsisilbi sa nalalapit na NBA Finals. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nilinaw ngayon ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology na nananatiling aktibo pa rin ang status ng Mount Canlaon at maaaring magkaroon pa ng mga kasunod na aktibidad ang naturang bulkan. Katunayan, sa nakalipas na magdamag ay nakapagtala pa ang ahensya ng mahigit 50 volcanic earthquake. Bagamat mas mababa na ito kung ihahambing sa mga nakarang araw, may indikasyon pa rin ng abnormalidad na hindi maaring baliwalain. Nakapag-record din ang ahensya ng mahigit 4,000 tonelada ng sulfur dioxide mula sa crater nito. Ang usok at abo ay lumabas naman sa bulkan ay tinatayang may taas na 2,000 metro. Bahagyang mas mababa na ito kung ihahambing doon sa 5,000 metro ng araw ng Lunes. Ang pinahuling pagbuga mga kabombo ay napadpad naman sa timog-timog Kanluran hanggang sa hilagang Kanluran na direksyon dyan pa rin sa Negros Island. Maliban nga dyan ay nagkaroon din ng ground deformation o pamamaga ng lupa sa bahagi ng bulkan at mga paligid ng naturang Mount Canlaon dyan pa rin sa Negros Island. Samantala, kaugnay pa rin sa mga aktibidad ng Bulkang Canlaon, mga bayan daw doon sa Negros Island na nagdeklara ng state of calamity dahil sa Canlaon eruption, umakyat na sa 2. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng update sa pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Umakyat na sa 2 ang bilang ng mga lugar dito sa isla ng Negros na isinilalim sa state of calamity kasunod ng pagputok ng Bulkan Canlaon nitong Lunes ng gabi. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Mayor Romayla Nicor Mangilimutan, kaagad ay naprobahan ng kanilang sangguniang bayan ang resolusyon ng Local Disaster Risk Reduction and Management Council na nagdedeklara ng state of calamity sa kanilang bayan. Ayon sa local chief executive, tinatayang 12,000 individuals sa La Castellana ang apektado ng pagputok ng Bulkan Canlaon. Napinsala rin ang mga pananim at alagang hayop ng mga mamamayan dahil sa ashfall. Ayon sa alkalde, hindi lang 2 barangay ang apektado sa La Castellana, kundi abot ang sulfurous odor sa 13 mga barangay. Ang state of calamity is because na mga 6 barangays ang very affected sa pagputok, and then we can have our calamity fund, although na maliit lang naman yung 30% of the 5% of the calamity fund, mga 4.8, but then hindi man namin naubusin yan dahil sa future na paghandaan natin. We have to prepare. It's because the characteristic of Mount Canlaon is nakita na pag nagputok yan, may mga sunod-sunod na naputok. The next preceding days, yun ang pinaghandaan ng local government
unit. Sinabi naman ni Canlaon City Councilor Angel Amador Soliva na unanimous ang naging approval ng City Council sa declaration ng State of Calamity sa ginanap na special session. Kasunod na rin ang rekomendasyon ng Canlaon City Disaster Risk Reduction and Management Council. Batay sa huling record, halos 24,000 na mga individual ang apektado sa barangay Masulog, Pula, Malaiba, Lumapaw at Tinutangan, Canlaon City, kung saan ipinag-utos ng lungsod ang evacuation Lunas ng gabi. Kahapon, mismong si Social Welfare Secretary Rex Gatchalian ang nagbisita dito sa Negros Island at nagdala ito ng 50,000 food packs para sa mga evacuees. Ayon kay Gatchalian, magbibigay din ng DSWD ng family pack sa mga evacuees sa Negros Occidental, kabilang nasa bayan ng Moises Padilla, Pontevedra, La Castellana at mga lungsod ng Bago at La Carlota. Naglunsad na rin ang Diocese of San Carlos sa pamumuno ni Bishop Gerardo Alminaza ng isang donation drive para sa mga residenteng apektado ng pagputok ng Bulkan Canlaon. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Erlin Bayonita Arroyo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Target ng Philippine Coast Guard ang magkaroon ng regular maritime exercises ang Estados Unidos at Japan Coast Guard sa karagitang sakop ng Pilipinas at maging madalas ang pagbisita sa ating bansa. Ito ay para maipakita ang kanilang commitment bilang mga kaalyado na tutulong sa pagpapanatili ng malaya at ligtas na West Philippine Sea. Ayon sa Philippine Coast Guard, kabilang ang Estados Unidos at Japan Coast Guard sa unang nagpatibay ng kanilang pagtalima sa pagpapanatili ng regional waters sa ligtas mula sa pagharap sa umiigting pa na pagiging agresibo ng China sa pag-iit ng kanilang claims sa naturang halos buong parte na ng disputed waters. Ginawa nga ng Philippine Coast Guard at ng United States Coast Guard at Japan Coast Guard ang naturang mga pahayag ng kanilang commitment sa 21st Shangri-La Dialogue Defense Summit na ginanap naman doon sa Singapore noong 31 ng Mayo hanggang 2 nitong Hunyo. Idinaos ang naturang security conference laban sa pagpapatupad ng China ng fishing ban sa pinagagawang parte ng karagatan hanggang Setyembre 16 ng kasalukuyang taon. Gayon din ang direktiba ng China na nag-aata sa kanilang Coast Guard na ikulong ang mga dayuhang trespassers sa kanilang inaangking parte ng karagatan sa loob ng 60 araw ng walang paglilitis. Samantala, hinimok naman ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gaban ang United States Coast Guard at Japan Coast Guard na bumalangkas ng mga bagong paraan para matugunan ang umuusbong na bagong mga banta sa high seas, kabilang na ang restriction ng China doon sa paglalayag ng mga banyagang barko sa kanilang self-declared boundaries. Pinangunahan naman ng Philippine Air Force ang pagsasagawa ng Rapid Damage Assessment and Needs Analysis. Doon po yan sa nangyari na phreatic eruption ng Bulkang Canlaon. Kaugnay pa ng pangyayaring yan, ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, nilibot ng ahensya ang mga lugar na pinaniniwala ang nakaranas ng mabigat na epekto. Kinabibilangan ito ng mga bayan ng Moises Padilla, La Carlota, La Castellana, Bago City at Canlaon City sa May Negros Occidental. Kasama naman ng Air Force team ang mga opisyal ng Department of Social Welfare and Development at ng Office of the Civil Defense na silang nanguna naman sa assessment sa danyos sa mga naturang lugar. Ayon naman kay Castillo, nakahanda ang Air Force na gamitin ang mga air assets nito upang matulungan din ang mga residenteng apektado ng naturang pagsabog. Samantala, dati na ngang isinailalim sa high alert ang mga units ng Air Force kasunod ng nangyaring pagsabog sa Bulkang Canlaon. Kabilang dito ang Disaster Response Team Units, ang Fixed Wing Aircraft at ang Rotary Wing Helicopter na agad naman na naghanda para sa agarang pagsasagawa ng humanitarian assistance at disaster relief. Muna tayo ng mga report mula sa ating mga kasamahan
Ito mga kabombo, may panukala dyan sa Senado na may layuning patawan ng parusa yung mga nagdideklara ng maling impormasyon doon sa kanilang mga birth certificate. At ano kayang magiging parusa kung sakali? May balita si Bombo JC Galvez. Mahaharap sa pagkakabilanggo ng 6 na buwan at 1 araw hanggang 12 taon at multa na hindi bababa sa 100,000 pesos at hindi naman higit sa 250,000 pesos ang sinuman na maglalagay ng full statement sa kanilang birth certificate. Ito'y kabilang sa inihaing Senate Bill 2703 o Delayed Registration of Birth Act ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada na layong amyendahan ng Republic Act 3753 o ang Law on Registry on Civil Status para palakasin ang sistema sa paghahain ng delayed registration ng mga birth certificate sa bansa. Inihain ni Estrada ang panukalang batas bunsod ng kaso ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo nang kiniwestiyon ang pagkakakilanlan nito matapos itong maiugnay sa operasyon na isang Philippine offshore gaming operator sa Pogo Hub sa kanyang bayan na sinalakay ng mga otoridad dahil sa mga illegal na aktibidad. Sa pulong balitaan sa Senado, sinabi ni Estrada na ang kasalukuyang batas ay hindi tumutugon sa mga issue sa delayed registration. Kasi yung existing law tungkol doon sa delayed registration obsolete na 1930 pa. Pag false statement, may penalty na 250,000 up to 100,000 up to 250,000. Pagka delayed, I think it's still allowed, but okay, you have to indicate what was the reason why it was delayed. Bakit delayed? Bakit incorrect details yung nalagay doon? Samantala, kung ang lumabag ay isang public official tulad sa local civil registry, ito'y otomatikong sibak sa serbisyo at hindi na kailanman papayagang humawak ng anumang posisyon sa public office. Wala namang multa sa delayed na pagpaparehistro ng kapanganakan, ngunit kailangan ay maihain ito sa loob ng 30 araw o kaya naman ay ilagay ang rason kung bakit delayed ang registration. Umaasa naman si Estrada na sa pamamagitan ng panukalang ito ay matitigil na ang mga kahalintulad na kaso ni Mayor Guo na nagdedeklara ng peke o mga maling impormasyon sa birth certificate at masasawatan na ang korupsyon at sindikato sa loob ng mga ahensya ng gobyerno. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa ibang balita, nangangailangan daw ang Israel ng mas marami pang overseas Filipino workers sa kabila pa yan ang nagaganap na gyera doon. Ayon kay Israeli Ambassador Ilan Floss, nasa 800 mula sa 28,000 na overseas Filipino workers sa Israel ang na-repatriate na matapos na makumpleto nga ang kanilang mga kontrata. Kaugnay nito, nangangailangan ng libo-libo na manggagawa ang Israel at mayroon anya silang mga manggagawa na dineploy mula sa bansang India, Sri Lanka at Thailand, subalit walang overseas Filipino workers na nagpupunta doon sa Israel sa kasalukuyan. Una na rin kasing ipinagbawal ng gobyerno ng Pilipinas ang deployment ng mga OFW sa Israel dahil na rin yan sa nangyayaring gyera na sumiklab noong Oktubre 7 ng nakalipas na taon. Nanindigan din ng Israeli envoy na maayos ang lahat ng Israel maging ang mga restaurant, hotel at cinema ay nagbukas na din. Gayon din, bukas na rin anya ang Tel Aviv, Jerusalem, Haifa at iba pang mga tourist destination para sa mga visitor doon sa Israel. Samantala, nananatiling kumpiyansa ang Department of Agriculture na maabot pa rin ng bansa ang target production ngayong taon sa kabila ng naunang epekto ng El Niño phenomenon. Ngayong taon, mga kabombo, ay itinakda ng Department of Agriculture ang target production ng hanggang 20.44 million metric tons. Sinabi ni Department of Agriculture Undersecretary Chris Morales na makakatulong sa kanilang target production ng maraming intervention ng ahensya katulad na lamang ng pagbibigay ng hybrid rice seeds, contract growing program sa tulong ng National Irrigation Administration at ang masinsinan na pagtutok sa kalagayan ng mga sakahan sa buong bansa.
Mga kabombo, sa kasalukuyan ay nakiusap naman ang Department of Agriculture sa iba't ibang grupo ng mga magsasaka at pribadong sektor upang tulungan sila na maabot ang target production para sa taong kasalukuyan. Una nang sinabi ng Department of Agriculture na maganda ang production ng palay sa nakalipas na harvest season dito sa ating bansa. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat ang mataas daw na presyo ng housing, water, electricity, gas at iba pa na fuels. Ilan daw po yan sa pangunahing dahilan sa paglobo ng inflation rate sa Pilipinas noong Mayo. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat mula kay Bombo Joanna Martinez. Naitala ng Philippine Statistics Authority na ang mataas na presyo ng housing, water, electricity, gas at iba pang fuels ang ilan sa pangunahing dahilan ng patuloy at mabilis na paglobo ng inflation rate sa ating bansa. Ayon kay Philippine Statistics Authority National Statistics and Civil Registrar General at Undersecretary Claire Dennis S. Mapa, ito ay matapos na umakyat sa 3.9% ng inflation noong nakaraang buwan ng Mayo mula sa 3.8% nito lamang Abril ng taong kasalukuyan. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation para sa housing, water, electricity, gas and other fuels ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng kuryente na may negative 8.5% inflation. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa housing, water, electricity, gas and other fuels ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng LPG na may 9.4% inflation. Habang pumapangalawa naman sa dahilan ng mataas na antas ng inflation nitong Mayo 2024 kaysa noong Abril, ang mas mabilis na pagtaas ng presyo sa sektor ng transportasyon na may antas na 3.5% at ito ay may halos 43.2% ambag sa pagtaas naman ng pangkalahatang inflation sa Pilipinas. Ang nag-ambag sa pagtaas ng inflation sa transport ay ang pagtaas ng presyo ng gasolina na may 5.2%, diesel na may 7.2% habang nag-ambag din ang mataas na pamasahe sa barko na may 1.5% mula sa negative 23.3% noong Abril 2024. Nakapagtala naman ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Mayo kumpara noong nakarang buwan ang mga commodity group na food and non-alcoholic beverages, alcoholic beverages and tobacco at pati na rin ang clothing and footwear. Habang nanatili naman ang antas ng inflation noong nakarang buwan pagdating sa furnishing, household equipment and routine household maintenance, information and communication, educational services at maging ang financial services. Samantala, inilahad naman ni Mapa na posible at maaari daw na tumaas ang antas ng inflation sa electricity dahil sa pagsasailalim ng ilang lugar sa yellow at red alerts nitong nakaraang buwan dahil sa kakulangan pa rin sa supply ng kuryente. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nanumpa ng mga kabombo, mga Castor Nation, ang mga bagong opisyal ng Senate Spouses Foundation Incorporated. Pinangunahan ni Senate President Francis Chis Escudero ang oath-taking ceremony hinggil pa rin sa naturang aktibidad. Kabilang sa mga nanumpa ngayong araw, dyan sa Senado ang asawa ni Senate President Escudero na si Hart Evangelista bilang Pangulo ng naturang lupon. Kasama rin sa naturang mga nanumpa sina Mariel Rodriguez Padilla, ang asawa naman ni Senator Robin Hood Padilla, Mayor Lani Cayetano, ang asawa naman ni Senator Alan Peter Cayetano at Congresswoman Lani Mercado Revilla, na asawa naman ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. at si Undersecretary Emily Naglipay Villar, na asawa naman ni Senator Mark Villar. Ang naturang organisasyon ay isang samahan ng mga asawa ng mga senador na naitatag noon pang 1987. Sa iba pang balita, ipinag-utos ni Philippine Ports Authority General Manager J. Daniel Santiago sa lahat ng mga opisyal ng Philippine Ports Authority na habulin ang mga fixer sa mga puerto at pantalan ng bansa. Ito ay kasunod na rin niya ng pambibiktima ng mga ito sa mga vehicle owners at maging sa mga pasahero. Ayon kay Santiago, hindi katanggap-tanggap ang presensya ng mga fixer sa mga pantalan
pantalan sa buong Pilipinas, lalo na't mayroon anyang akma at sistematikong paraan na sinusunod sa mga pantalan. Inihalimbawa din ni Santiago ang mga natanggap na report ukol sa mga fixer na umano'y nanghihingi ng karagdagang fee mula sa mga pasahero, habang ang mga may-ari naman ng sasakyang pandagat ay hinihingan din ng karagdagang 1,000 piso para lamang maprioridad ang mga ito sa pagsasakay sa mga pasahero. Batay nga sa naging direktiba ni Santiago, kailangan daw na makagawa ang lahat ng mga port manager na mga hakbang upang matiyak na matigil na ito. Kasabay riyan ay umapila rin si Santiago sa mga pasahero na huwag pong tangkilikin ang mga iniaalok na mga fixture dahil sa malinawan niya ito na pagmamanipula at hindi pagtulong sa kapwa. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sinimula na ng Department of Health na i-activate ang kanilang mga dati ng paghahanda ukol sa panibagong kaso ng COVID-19. Yan ay kasunod ng naitalang 30 kaso ng subvariant ng COVID-19 dito sa ating bansa. Kabilang na ang KP.2 o yung mas kilala at tinatawag na flirt variant. Sa kasalukuyan, 4 pa rin ang variants under monitoring o kaya naman ay binabantayan ng naturang kagawaran, kabilang na yung JN.1.7, JN.1.18 at KP.2 at KP.3. Sa kabila nito ay binigyang diin naman ng Department of Health na wala pang ebidensya na makakapagsabi na magdudulot ng malala o kritikal na epekto ang COVID-19 na KP2 at KP3 infections. Nabatid na una nang nakolekta ang mga samples noong buwan pa ng Mayo, pero hindi agad nailabas at hindi pa nakumpirma noon ang mga kinauugnayan ng naturang mga variant ng COVID-19 dahil nga limitado yung sequencing. Para naman sa Department of Health, epektibong paraan pa rin ang paglaban sa anumang klase ng sakit ay ang kalinisan, lalo na yung respiratory hygiene at yung palagian na paghuhugas ng kamay. Kasama rin dito ang pag-self-quarantine kapag meron kang nararamdamang personal sa iyong katawan at pag-iwas na rin doon sa crowded area upang hindi ka makahawa o ikaw ay baka naman ikaw yung mahawaan ng nagdadala ng sakit mula sa naturang bilang ng mga tao. Samantala, nananatili pa rin na nasa yellow alert ang Luzon Grid ngayong araw yan ng Miyerkules dahil ilang mga planta pa rin ng kuryente ang nasa forced outage o nasa derated capacities. Sa abiso nga mula sa National Grid Corporation of the Philippines, muling itataas sa yellow alert ang grid mula 1:00 po yan ng hapon hanggang 4:00 ng hapon at mula 6:00 ng gabi hanggang 10:00 ng gabi. Sa kasalukuyan, ang available capacity sa grid ay nasa 14,254 megawatts, ngunit kakaunti lamang ang agwat nito mula naman sa inaasahang peak demand ngayong araw na 13,535 megawatts. Nasa kabuang 1,765.6 megawatts naman ang hindi available sa grid dahil na rin yan sa pagkaubos ng supply sa ilang mga planta. Ang pagtataas naman ng yellow alert sa Luzon Grid ay dahil yan sa direksyon ng Masinloc 1, Masinloc 2 at Ilijan at gayon din ang unavailability o ang hindi po pagiging available po ng Angat Main dahil sa mababa naman pong antas ng tubig at gayon din ang pagpapatupad ng first outage sa power plants ng Pagbilao 2 at ng San Lorenzo 50. Samantala, nananatili din sa normal condition naman ang Visayas at Mindanao Grid. Bombo Sports News. Inanunsyo na mga kabombo, mga Kastar Nation, ang National Basketball Association ng mga pangalan ng mga game officials na magsisilbi para sa nalalapit na NBA Finals 2024. Ayon kay NBA President Byron Spruill, bawat isa doon sa mga pinangalanan na mga opisyal ay nagpakita na ng magandang skills, focus at commitment sa kabuuan ng season. Kasama ang katatapos lamang na playoff round. Kinabibilangan nga ang mga ito, mga kabombo, mga Kastar Nation, ang mga sumusunod. Si Tony Rodgers,
Bill Kennedy, James Caper at Courtney Kirkland, Mark Davis, Kevin Scott, Scott Foster at Josh Tyven. Ganon din si John Gobley at James Williams. Kasama rin si David Guthrie at Zach Zarba. Ang mga napiling game officials mga kabombo ay pawang mga batikan sa National Basketball Association. Lalo na sa finals game kung saan itong si Scott Foster ay may pinakamarami na na-officiate na finals at umabot sa 24. Sunod naman dito si Davis na may 20 at pangatlo itong si Tony Brothers na may 16. Magsisimula ang araw ng ang laban sa araw ng Biyernes sa June 7 oras sa Pilipinas. Ang bakbakan nga sa finals kung saan ay magtatagisan ang Dallas Mavericks at Boston Celtics. Ipinamahagi naman ng Bureau of Corrections ng inilunsad na handbook na magsisilbi daw na karagdagang gabay sa pagtrato sa mga person deprived of liberty na nananampalataya sa relihiyong Islam. Ang Handbook on Islam in Places of Detention ay may layunin po yan na mabigyan ng respeto sa kanilang religious at cultural diversity ang mga bilanggong Muslim. Sinabi naman ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang Jr., ito ay makakatulong sa mga correction officers sa kanilang pang-araw-araw na gawain at tamang pagtrato sa mga Muslim. Dagdag pa ng opisyal na malaki ang maiaambag nito sa pagbuo at pagpapatupad ng mga patakaran upang mapaunlad pa ang kapaligirang sensitibo sa kultura at matiyak na rin ang pagtrato sa mga preso nang naaayon din sa international na pamantayan. Kabilang nga sa konsiderasyon ang pagbibigay ng pagkakataon sa mga ito na makapagdasal sa mga partikular na oras at magkaroon din ng konsiderasyon sa panahon ng Ramadan o pag-aayuno. Sa karagdagan pa nating balita, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na lahat ng hinaing ng mga pamahalang lokal ay pinapakinggan ng national government at pilit na tinutugunan kung kinakailangan para sa kabutihan ng sambayanang Pilipino. Ginawa nga ng Pangulo ang naturang pahayag sa panunumpa ng mga bagong opisyal ng League of Barangays at National and Island Representatives of the Youth Council na ginanap sa loob mismo ng Palasyo Malacanang ngayong araw, partikular kaninang umaga. Binigyang diin ni Pangulong Marcos na mahalaga ang boses ng mga lokal na pamahalaan para sa pagpapatupad ng mga pulisiya ng pamahalaan at maging sa pagpapalago ng ating ekonomiya. Siniguro din ng Chief Executive ang hinaing daw ng iba't ibang sektor maging ang mga volunteers ay papakinggan ng pamahalaan. Hinikayat pa nito ang mga kabataan na makialam sa mga aktibidad ng pamahalaan at hinamon ang mga kabataan na kung may nakikita sila na magandang pamamaraan ay dapat na sabihin ito at isigaw upang magamit din naman ng higit pang nakakarami. Aminado ang presidente na hirap kumbinsihin ang ilang nakakatanda pero huwag daw mawawala ng lakas at ipagpatuloy pa rin ang kanilang paninindigan. Inihayag pa ng Pangulo na kailangan ng ating bansa ng mga bagong breed dahil sila ang future leaders ng ating bansa. Samantala sa balita naman mula sa Kamara, naniniwala si House Speaker Martin Romualdez na lalong masisira ang relasyon ng Pilipinas at China dahil sa ginagawa nitong harassment at pambubuli. Kabilang narito ang pangungumpiska ng pagkain at iba pang supply na dapat sana'y dadalhin yan sa mga sundalong Pilipino na nakadestino sa may BRP Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay Romualdez, hindi papayag ang gobyerno na tratuhin ng China ang ating bansa sa pamamagitan ng agresibong mga hakbang, kaya susuportahan ng mga otoridad ang polisiya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ibinahagi nito na nabanggit ng Pangulo sa katatapos lamang na Shangri-La Dialogue sa may Singapore ang usapin ng defense at security at nanindigang hindi isusuko ang alinmang teritoryo ng bansa. Ipinunto rin ng House Speaker na kung tutuusin ay hindi dapat issue sa West Philippine Sea ang naglalarawan sa relasyon ng Pilipinas at China.
Pero dahil sa ginagawa ng naval at sea assets at militia forces ng Chinese government ay lalo umanong lumalala ang tensyon at ang relasyon ng dalawang bansa. Oras natin, 29 na minuto na. Makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muna tayo ng mga karagdagang report mula sa ating mga kasamahan. Ang Department of Transportation aminado na kulang ang kanilang mga tauhan para makapanghuli doon sa mga unconsolidated jeepneys o yung hindi nakisali doon sa modernization program ng pamahalaan. Alamin natin ang update mula kay Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, aminado nga ang pamunuan ng Department of Transportation na kulang ang kanilang mga tauhan para manghuli nitong mga unconsolidated jeepney sa kalsada. Sa isang panayam, sinabi ni Department of Transportation Undersecretary for Road Transport and Infrastructure Jesus Ferdinand Andy Ortega na patuloy pa rin silang nagbibigay ng due process sa mga unconsolidated jeepney driver at operators. Aniya, magkakaiba ang proseso ng due process sa mga lalawigan kaya sa ngayon ay hindi pa ito natatapos. Sa oras aniya na makumpleto ito ay saka lamang sila manghuhuli ng mga kolorom na jeep na pipilit pa ring pumasada sa kalsada. Kung maalala, natapos na ang consolidation deadline na ibinigay ng ahensya noong Abril 30 ng kasalukuyang taon na bahagi pa rin ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Medyo kailangan din natin ang manpower doon. And because kulang tayo ng manpower, there's a process that it could take a little longer. But kailangan natin gawin na agad dahil nga also habang tumatagal, definitely yung yung ating gusto mangyari that we will have enough or rather the proper vehicles sa kalsada doing their task sa pagsisilbi ng publiko should really be followed. Batay sa datos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, pumalo na sa mahigit 80% ng kabuang bilang ng mga jeepney ang nagpa-consolidate sa ilalim ng naturang programa. Ayon kay LTFRB Chairman Teofilo Guales III, ang kabuang 160 units nito ay nakumpleto ang Public Utility Vehicle Modernization Program Consolidation Requirements. Samantala, hindi naman ikanagulat ng Department of Transportation ang nakaambang 3 araw na tigil pasada ng Transport Group na Manibela. Ito ay magsisimula nga sa darating na Hunyo 10 at magtatapos hanggang Hunyo 12 ng kasalukuyang taon. Git ni Yusek Ortega, hindi nila ito itinuturing na tigil pasada bagkos ay kilos protesta lamang dahil hindi naman sila consolidated. Yung possible violence, hindi natin masasabi. So, tigil pasada yan or protesta yan, maliit yan o malaki, ang handling po is still and always the same lang po. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nilinaw naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na hindi pa ito nagsisimula sa paghuli sa mga jeepney na hindi nagawang makapag-consolidate. Ayon yan kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board member Mercy Jane Paraslenes. Kasalukuyan pa lamang ang pagdinig at pag-issue ng mga show cause order sa mga operator na hindi daw nakapag-consolidate sa naunang inilaan na deadline. Ang pagdinig naman sa mga naisyuhan ng show cause order ay bahagi yan ng due process na ipinapatupad ng ahensya para sa mga jeepney operator. Ayon pa kay Paraslenes, patuloy nila na didinggin ang mga dahilan at paliwanag ng mga hindi nag-consolidate kasabay yan ng pag-aasikaso na rin sa mga operator na nauna nang nakibahagi sa consolidation para yan sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno. Oras natin sa buong kapuluan, 27 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Binabantayan ng Department of Agriculture ang pagsipa ng presyo ng luya, lalo na dito sa Metro Manila, na dulot daw ng mababang supply at mataas naman ang demand. Batay nga sa inilatag na report na inilabas ng Department of Agriculture, bantay presyo pumapalo sa 280 pesos ang kada kilogram ng naturang produkto o yung luya dito sa Kamaynilaan. Ayon pa kay Department of Agriculture Undersecretary for High Value Crops, Cheryl Marie Natividad Caballero, ang pagtaas ng demand
mula doon sa mga processing companies ang isa sa pangunahing dahilan ng pagsipa ng presyo nito. Maliban kasi sa household consumption, sinabi ni Caballero na mataas din ang demand doon sa mga processing plant dahil ginagamit ang luya bilang health remedies. Bilang inisyal nga na tugon ay pinag-aaralan na ng Department of Agriculture ang posibleng logistic support para naman sa mga magsasakang pangunahing nagsusupply ng luya. Tinitingnan na rin ng kanilang ahensya ang paghahanap ng mas marami pang supplier mula sa mga kalapit na probinsya ng Metro Manila upang ma-minimize ang transport cost. At mga kabombo, yung paglilinaw pa ng opisyal, walang kaugnayan ang nagdaang bagyong Aghon sa naturang problema. Ayon pa kay Caballero, natapos na ang harvest season para sa luya noon pang buwan ng Marso at Abril, habang ang mga huling nakapagtanim ay tuluyan na ring nakapag-ani nitong nakalipas na buwan ng Mayo. Samantala, makakalikom pa rin daw ng sapat na import duty ang ating pamahalaan para yan sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF, kahit pa na mayroong mga pagbabago sa ipinapataw na taripa para sa ilang produkto. Pahayag ito ni National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan. Makaraan nga na aprubahan ng NEDA Board ang Comprehensive Tariff Program 2024 to 2028. Sinabi ng kalihim na kaya naman umiiral ang RCEF ay upang mapataas ang competitiveness at income ng mga Pilipinong magsasaka. Bukod dito, ang 15% naman na tariff rates ay malaki pa rin naman. Makakatulong din niya ito sa revenue collection ng ating bansa. Dagdag pa ng kalihim, una na rin namang itinaas ng pamahalaan ng pondo ng Department of Agriculture. Sa karagdagan pa nating balita, hindi na muna magagamit pansamantala ang ilang mga application system ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Simula yan mamayang gabi. Ito ay kasabay na rin ng isasagawang network maintenance ng kanilang ahensya kasunod ng pagnanais na mapagbuti pa ang kanilang serbisyo para naman sa mga miyembro nito. Batay nga sa inilabas na advisory ng naturang ahensya mula pa kahapon, Hunyo 4 hanggang kaninang umaga, 5 naman ng Hunyo, ay apektado ang ilang system nito. Muli ding isasagawa ang network maintenance sa June 13, 2024 hanggang June 14, 2024. Kabilang sa mga system applications na pangunahing apektado ay ang mga sumusunod. Yung portal para sa HCI at ang PhilHealth e-claims web service, member portal at yung membership link, at ganun din yung My PhilHealth portal at Konsulta API at Konsulta API at iba pa na nakapalo pa rin sa naturang web portal. Ikinatuwa naman ng Office of the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity ang patuloy pa rin na pagdami ng bilang ng mga nag-a-apply ng amnestiya na una nang binuksan nga ng Administrasyong Marcos para yan sa mga dating miyembro ng komunistang grupo, MNLF at iba pang armadong pangkat. Ito ay kasunod na rin ng 15 rebelde na nagmula sa Agusan del Norte na pinakahuling naghain o nag-apply para sa amnestiya. Ang 15 rebelding ito ay tinulungan ng Mindanao Office ng UPAPRO upang tuluyan ng maisumiti ang kanilang mga case folder sa National Amnesty Commission, Local Amnesty Board. Ikinatuwa naman ni Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez Jr. ang nasabing development at tinawag ito na testamento ng pagtanggap ng mga dating rebelde sa amnesty program ng Administrasyong Marcos. Patuloy niya na susubaybayan at aalalayan ng kanyang opisina ang mga rebelde na nais na magbalik loob pa upang masiguro na matulungan ang mga rebelde na magbalik loob nga sa pamahalaan. Sa karagdagan pang balita,
Gumagawa na ng mga kaukulang hakbang ang Department of Agriculture. Ayan ay para matugunan ang manipis na supply ng luya na una na nating naibalita at nagre-resulta na ito sa mataas na supply at o presyuhan para sa naturang supply. Base kasi sa data, lumalabas na ang local demand ay nasa 130,000 metric tons. Subalit tanging 2% lamang ang lokal na produksyon ng naturang klase ng produkto. Ayon pa kay Agriculture Secretary Agriculture Assistant Secretary Ching Caballero, maliban sa household use ng luya, may iba pang mga bumibili ng volume ng naturang klase ng produkto na pangunahing nakakaapekto sa balanse ng naturang mga luya sa merkado. Ginagamit din kasi ito sa mga processing plant at ito umano ang kanilang minomonitor kung nagkakaroon ng labis-labis at kung may mga produkto pa na maaring area na maaring mapagkunan ng naturang produkto sa labas ng Greater Manila area. At sa monitoring nga ng ahensya, ang presyo ng luya ay pumapalo ng hanggang halos 300 piso ang kada kilogram. Dito pa lamang yan sa Metro Manila at umaabot pa ng lagpas sa naturang halaga sa ilang merkado sa rehiyon sa nakalipas na 2 linggo. Para naman matugunan ang manipis na supply, tinitingnan na ngayon ng Department of Agriculture ang mga lugar na malapit nga dito sa Kamaynilaan na mayroon din kakayahan na makapag-produce ng luya na gawin ang lahat ng hakbang at maaari ding tulungan sa pamamagitan ng tracking service ang paghahatid dito sa Kamaynilaan ng naturang mga produkto mula mismo doon sa mga farm area ng mga magsasaka. Para naman maiwasan na mangyari muli ito sa hinaharap na pagkakataon, ay pinagsisikapan na ng Department of Agriculture na pataasin ang produksyon ng luya sa lahat ng effort na maaaring magawa ng pamahalaan. Sa puntong ito ng ating balitaan, ako na tayo sa mga report ng ating mga himpilan. Ito mga kabombo, Armed Forces of the Philippines Visayas Command nagmobilize na rin para tulungan ang mga naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Alamin natin ang mga hakbang ng Sandataan Lakas ng Bansa. May balita ang Bombo Radio Cebu. Kasunod ng phreatic eruption ng Bulkang Kanlaon sa Western Visayas noong Lunes ng hapon, pinalakas ng AFP Visayas Command o VISCOM ang kanilang paghahanda para sa humanitarian assistance at disaster response para mabawasan ang epekto ng geological disaster, kung saan umabot sa 464 na tauhan na binubuo ng iba't ibang humanitarian assistance and disaster response teams sa Western Visayas ang naka-standby alert para maging handa sa pag-uutos. Ang mga team na ito na kinabibilangan ng mga officers, enlisted personnel at CAFGO active auxiliary ay nilagay ng disaster response equipment, mobility at communication assets. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Lieutenant Colonel Israel Galorio, ang tagapagsalita ng AFP Visayas Command, na ang mga personnel na nakadeploy ay nagtatag ng koordinasyon sa iba't ibang lokal na Disaster Risk Reduction and Management Councils o DRRMCs sa Kanlurang Visayas upang matiyak ang mabilis at mahusay na pagtugon. Immediately nag-organize tayo and then nagkaroon kagad tayo ng deployment ng tropa. Apart from out of the 464 personnel na organize natin into a humanitarian assistance and disaster response team, yung iba nito was na-deployed na rin kagabi for the conduct of preemptive evacuation. So nag-assist sila sa local DRRMC na doon sa Negros Occidental, while yung iba naman na personnel natin are placed on standby alert, ready to move on order. Depende kung mag-escalate pa talaga itong sitwasyon. So magdadagdag tayo ng additional troop. Ating napakinggan ang pamahayag ni Lieutenant Colonel Israel Galorio, ang tagapagsalita ng AFP Visayas Command. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Ang Department of Social Welfare and Development naman, meron daw 2.7 billion pesos na halaga ng relief assistance at mahigit 300 milyon naman na standby fund na maaari po yung magamit para sa pagpapahatid ng tulong sa mga biktima po ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat mula sa Bombo Radio Iloilo. Nagpaabot na ng agarang tulong ang Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa pamilyang apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros Province. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Carmelo Nochete, Regional Director ng Department of Social Welfare and Development sa Western Visayas, sinabi nito na halos 49 million pesos sa halaga ng tulong ang naipamahagi ng ahensya para sa mga residente ng barangay na naitalang pinaka-apektado ng pag-alboroto ng bulkan. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang ginagawang repacking ng ahensya ng mga family food packs. Mayroon rin anyang mahigit 2.7 billion pesos na halaga ng relief assistance ang ahensya at may standby fund na mahigit sa 300 million pesos. Patuloy naman ang koordinasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno habang nasa alert level 2 ang bulkan. Napag-alaman na agad na nagtungo si Social Welfare Secretary Rex Gatchalian sa Negros para personal na pangasiwaan ang disaster response operation ng kagawaran sa mga pamilyang apektado ng pagputok ng bulkan. Nagbigay rin ng direktiba ang kalihim sa concerned field officers para sa deployment ng mobile command centers upang maihanda ito sa real-time coordination and communication para sa national and local government agencies. So far, immediate na tulong natin, nagbigay tayo ng family food packs ang na-distribute natin, and we are about to add to that, no, kay madamo pagidman ng apektado. We are also planning to distribute mga hygiene kits. Ang food packs, basta as needed, we can provide some more. Si Attorney Carmelo Nochete para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Huwag tayo ng update dyan sa area po ng Visayas dahil yung mga nag-aalaga ng hayop, problema na rin nila ngayon yung pakain para dun sa kanilang mga alaga dahil yung mga pananim kasama dun sa mga nasira, bunsod nga ng pagsabog ng Mount Kanlaon. Alamin natin ang follow-up report ng Star FM Bacolod. Labis na kinalungkot ng ilang mga residente na malapit sa Bulkang Kanlaon ang pagkasira ng kanilang mga pananim matapos matabunan ng abo ang kanilang sakahan. Kasunod ng pagputok ng sabing bulkan at problema din nila kung ano ang ipapakain sa kanilang mga alagang hayop dahil puro abo na din ang mga damuhan. Apektado din ang mga pananim na repolyo dahil sa binalot ang mga ito ng ashfall sa Upper Mananawin, Canlaon City, Negros Oriental at nabalot din ng abo ang mga pananim na gulay sa Sitio Bays, Barangay Yubo, La Carlota City, Negros Occidental. Saad pa ng ilang mga residente na nakaligtas nga sa matinding tag-init ang kanilang mga pananim pero nasira naman ito ng abo na galing sa bulkan. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Rubilin Inaw, lokal na residente ng La Castellana, ibinahagi niya na first niya itong masaksihan at nalubos ang kanyang kaba hanggang ngayon. Oo ma'am, sobrang takot po. Sobrang takot ko po at first time ko po talaga na nangyari dito kasi di talaga ako taga dito ma'am. Sobrang hanggang sa ngayon po, di mo maiwasan na parang praning ka. Patuloy na nababahala ng mga residente malapit sa Mount Kanlaon dahil patuloy na binabala ang muling pagputok o phreatic explosions ng Bulkang Kanlaon habang nakataas sa alert level 2 ang sitwasyon ng bulkan. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang pagsabog naman daw ng Bulkang Kanlaon mas malala kung ikukumpara noong taong 2003. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radio Vegan. Mas marami ang nasira sa sektor ng agrikultura sa pagsabog ng Bulkang Kanlaon noong 2003 kung ikukumpara ngayong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Ramil Velando na barangay captain ng Barangay Pula, Canlaon City, Negros Oriental, itinuturing nito na pinakamalalang nangyari noong 2003 dahil matagal bago sila nakarecover dahil marami sa kanilang mga pananim ang namatay. Anya, nahirapan sila sa pagtanim muli dahil sa asupre na inilalabas ng bulkan na nakakaapekto sa kanilang kalusugan.
Sa pagsabog ng bulkan ay hindi lamang anya residenteng apektado, ngunit apektado pa ang mga alagang hayop na kanilang binabalik-balikan upang makita ang sitwasyon. Sa ngayon ay mayroong 3 residenteng malapit sa danger zone ang ayaw umalis, kaya palagi nilang pinapayuhan na sumunod sa mga utos upang hindi mapahamak. Gayunman, nagpasalamat si Velando sa local government unit ng Negros Oriental dahil sa mabilis na pagresponde at pagtulong sa mga residenteng naapektuhan sa pagsabog ng bulkan. Hindi naman kami makapananim ulit kasi risk pa po yung sulfur na galing ng bulkan. Mas malala noon kaysa ngayon. Talagang pumipilit sila na gusto nilang bumalik kasi ayaw nilang maiwan-iwan mga animals. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mary Grace Beltran para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagtutok dyan sa mga kaganapan sa bahagi po ng Negros Island. Samantala, sa ibang balita, itong Health Justice Philippines ay hinangaan daw yung mga hakbang ng lokal na pamahalaan ng Baguio City para makamit ang smoke-free na Baguio. Ito, mga kabombo, para din dun sa iba pang mga lokal na pamahalaan, baka maaring applicable din sa inyo itong mga hakbang dyan sa City of Pines. May balita ang Bombo Radio Baguio. Hinangaan ng Health Justice Philippines ang mga hakbang ng lokal na pamahalaan ng Baguio City para makamit ang smoke-free Baguio. Kabilang dito ang mahigpit na pagbabawal sa pagbebenta ng sigarilyo at vape, lalong-lalo na sa mga bata, sa mga pampublikong lugar at ang surprise inspection sa mga business establishment na nagdudulot sa pagkakumpiska ng mga vape, sigarilyo at iba pang tobacco products. Maliban dito, patuloy rin ang information dissemination campaign ng lokal na pamahalaan, ang pagkapkap sa mga estudyante bago pumasok sa klase at ang pag-issue ng citation ticket sa mga violators. Ayon kay Ralph Ligolacion, Managing Director ng Health Justice Philippines, isang magandang halimbawa ang lokal na pamahalaan ng Baguio dahil sa mabisang estratehiya nito para masunod ang mga regulasyon at mapigilan ang mga kabataan na malulong sa nasabing bisyo. We understand that there are limitations right now, but as much as possible, we need to report. We encourage our people to report kung may nakikita silang mga ads at saka mga postings sa social media, dapat nire-report sa Department of Trade and Industry. Samantala, sinabi naman ni Daryl Kim Longid, Chief Enforcer ng Public Order and Safety Division Baguio, kinakailangan ang pagkakaisa ng komunidad, paaralan at mga magulang para tuluyang mawakasan ang mga problema na dulot ng vape at sigarilyo. Base sa pag-aaral sa nakalipas na taon, patuloy ang pagbaba ng bilang ng mga gumagamit ng tabako, ngunit patuloy pa rin ang pagtaas ng bilang ng mga nagve-vape sa lungsod ng Baguio, lalong-lalo na sa mga kabataan. Kaya naman nananawagan si Longid sa mga komunidad at sa mga bisita na sumunod sa mga pulisiya ng lungsod hinggil sa paninigarilyo at vaping. Ang nakakagulat dyan is aware yung parents. That just goes to show that ang laki na ignorance for a parent to allow their kids to vape. Siguro sabi nila, mabango, matamis. Must not be harmful. Must just be a form of candy, ganun. So, yun po, hindi natin kayang basta-basta huli lamang. We need to educate the students, the parents, the schools. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mira Pakpakan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, lalo na doon sa mga mahilig bumiyahe, pagkakaroon daw ng direktang flights mula sa Russia patungo ng Cebu and vice versa. Suportado po yan ng Embahada ng Russia. May issue itong sister region agreement ay malaking tulong daw para sa naturang mga kahalintulad ng mga kasundo o aktibidad. Alamin natin ang iba pang update mula sa Star FM Cebu. Suportado ni Philippine Ambassador to Russia Igor Bailin ang ideya ni Cebu Governor Gwen Garcia na magtatag ng direktang flight mula Russia papuntang Cebu at vice versa sa kanilang pagpupulong noong linggo sa official trip ni Garcia sa Russia.
Sinabi ni Ambassador Bailin na panahon na para ipakita ng Pilipinas, lalo na ng Cebu, ang kagandahan nito sa mga Russian tourist at panahon na upang makipagkompetensya sa iba pang mga destinasyon sa Asia. Pinuri rin ito ang gobernador sa pagpapatuloy ng diplomatikong relasyon nito sa Russia. Idinagdag pa nito na maaaring may mga hamon dahil sa mga economic sanction na ipinataw ng ibang mga bansa sa Russia, ngunit unti-unti na umanong binawi ang mga ito. Kaugnay nito, nagkaroon na ng pakikipagdialogo hinggil sa nasabing usapin si Garcia kasama ang Department of Transportation Regulation and International Cooperation at iba pang stakeholders ng Russian Federal Air Transport Agency sa Moscow City. We're going to encourage not just Filipino travelers to see the beauty of Cebu, but Russian tourists. And we've been working very hard on that. And the Russians are very much interested. Samantala, na-renew na ang sister region agreement sa pagitan ng Cebu at St. Petersburg sa Russia matapos ang isinagawang special signing ceremony ni Garcia at St. Petersburg Governor Alexander Biglov. Mas pinalawak pa ang kasunduang ito na kinabibilangan ngayon ng trade and commerce, joint investments, educational exchanges, scientific and medical research, tourism, culture and the arts at maging sa larangan ng sports. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Ang Singapore government hinikayat ang mga residente na muli daw magpabakuna kontra sa COVID-19 dahil sa tumataas na kaso ng naturang virus sa kanilang bansa. Kaugnay niyan, may nakalap na report ang Bombo Radio Kawayan. Pinapaalalahanan ng pamahalaan ng Singapore ang publiko matapos ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa nasabing bansa. Sa pakikipag-ugnay ng Bombo Radio Kawayan kay Bombo International News Correspondent MJ Lopez, sinabi niya na hinihikayat ng Singaporean government ang mga tao na magpabakunang muli kontra COVID-19. Maliban dito ay sinabihan na din naman silang gumamit ng face mask sa mga pampublikong mga lugar. May mga opisina rin umano na bawal pumasok ang mga residente kung wala silang suot na face mask. Isa sa mga nakikitang dahilan ng pagdami ng kaso ng COVID-19 ay dahil sa pagbabaliwala sa pagsusuot ng face mask dahil na rin sa init ng panahon sa nasabing bansa. May mga naitala na din umanong nasawi dahil sa komplikasyon dahil sa COVID-19 virus. Po, nagiging trauma na naman po kasi syempre paglabas po talagang magmamaska. Kailangan mag-ingat ka sa labas, huwag yung hawak-hawak ganyan. Kailangan talaga magkaroon talaga ng proper hygiene na naman sa aming katawan. So, parang nagiging bumabalik na naman po yung pagpapanik naming mga OFW dito sa Singapore po. Yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Bombo Angelica Morales para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Nakahanda ang bagitong Filipino mixed martial arts fighter na si Janlo Mark Sangyao na gumanti kasunod na rin ang kanyang kauna-unahang pagkabigo sa One Championship. Kung maalala mga kabombo, natalo itong si Sangyao sa naging laban nila ni Mongolian fighter Enko Orhil Batarko. Noon pong Agosto ng nakalipas na taon na siyang unang pagkatalong na itala sa kanyang karera itong si Sangyao. Ayon pa sa 21 anyos na martial artist, okupado siya noong mangyari ang kanilang bakbakan at kahit paman nararamdaman niya ang kanyang may iniinda siya noong naturang panahon ay itunuloy pa rin ang laban. Gayunman, kampante ang bagitong mixed martial arts fighter na makakabalik pa din sa kanya ang kanyang panalo at inaasahan mga kabombo na magkakaroon ng panibagong showdown sa pagitan nila ni Batarko. At pagtitiyak pa ni Sangyao na kung dumating man ang naturang pagkakataon at siguradong magiging mas maganda na ang kanyang ipapakitang performance kumpara naman sa nauna nilang naging laban.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Di lamang yung Bombo Network News ang inyong matutunghayan online dahil available ang lahat ng mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating Bombo mobile application. Kahit kayo bumabiyahe, pwede po itong tutukan at maaari naman niyang i-download sa ating mga smartphones para sa inyong tuloy-tuloy na pagsubaybay. Ang YouTube channel din ng Bombo Radio ay available para po sa inyong mga nais tumunghay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Samantala, sa ating Facebook Live programs, available dyan sa Visayas Region para ho sa mga Ilonggo speaking, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Abang sa mga Cebuano speaking naman, Bombo Radio Cebu. Of course, dun sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo na manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Blanco Hover, stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Una kita diri sa latest update, may kantanan karon sa pahayagman sang pamilya sining mag-live-in partner, particularmente sang ginbawian sa kabuhi ang lalaki. Now, nga konsediente natukiban diri nga hindi lang gali kay hit and run ining kaso nga naglunta dira sa banwasang Pavia, konti ginhungod nga ginbungguan sang nagamaneho sang sports car ining biktima. Sa aton sinikaron niya mga kabombo, inisandig sa resulta sa investigasyon sa Pavia Municipal Police Station. Kumadumduman sa damlaglang unang agin pahayag diri kag ginpangita sa kapulisan, partikularmente sa banwa sa Pavia, ining tag-iya or driver sa sports car nga kung saan ginapahayag gani nga nag-hit and run sa mga live-in partner diri kag natukiman nga una na nga gin-sideswipe sang salakyan or sang sining sports car ang mag-live-in partner. Tapos natumba, ginhulat niya pa makabangon until such time nga labot tuya ang nagamaneho sang bisikleta kag may konfrontasyon. Pagkatapos ng konfrontasyon, sandig sa investigasyon sa aton sining kapulisan, ginbungguan hungod sang driver sa sports car ining mag-live-in partner nga gintunaan sang kamatayon sang lalaki. Pamilya karon nagapanawagan sang hustisya kag desidido nga magpasaka sang nagakigo sining kaso. Si Bombo Marisol Biñas may follow-up report. Sol, sa report please come in. Nagapanawagan diri sa hustisya kag nagalaom ang pamilya ni Rave Garcia nga napatay sa road rage iyas diri sa may banwasang Pavia nga badak pa nagilayon ang suspect, and at the same time hatagan sang hustisya ang ila sini nga himata. Ang napatay diri amo si Rave Garcia, 33 ang pangedaron,
samtang ang iya sini asawa amo si Chef Rail Garcia 23 pilason ini siya bambutsam kag tiara pasubong na confine sa ospital. So upon verification hindi ni sila mag-live-in kundi mag-asawa na. Yes, bambutsam kasado nagali ini sila nga duwa. All right. Proceed. So amo na bambutsam residente o kung nagapuyo ini sila nga duwa diri sa May Unyate de Leon Mandurriao Iloilo City sa diin nagapuyo man ining si Chef Rail kagang iya pamilya. Kasamtang ining suspect iya ang nagapangidaron diri sang 50 tubtob 60 ang edad isa ini siya ka negosyante diri sa May Banwasang Kalinog. Sa interview sang Bombo Radio kay Toto Garcia ang amay diri ni Rave Garcia medyo nangin emotional ini siya sang ginabambutsam samtang ginasaysay mano ang pila man abi ka mga background or at the same time kung paano niya ni nakilala or ang kilala bala ang iya nga bata. Kay ang si Rave Garcia ko na mabuot man ini siya kag mga lately lang gani isang nakabata gani ini nga kapid gali ang ila sini bata bambutsam duwa na katuig nga mga kapid mga lalaki kag do nagdoble kayo initially isang nagkabata siya aside abi nga call center agent ini siya kun gabi kun aga nagapangita pag ini siya sang sideline nagapaminta upod man sang iya nga tatay dira sa distrito sang Mandurriao. So ang ining si Rave Garcia kag ining si Chef Rail elementary pa lang ini sila bambutsam kilalahay na ini sila kag ti suno man gani sa kay Mr. Toto diri nga childhood sweetheart ini sila elementary pa lang bambutsam hasta nga ti nag kadto nabi sa legal nga pangidaron kag ti mga duwa pa lang ini sila nag updanay duwa ka tuig nga nag updanay live in diri sa may nag-upod sa isa gid ka balay diri sa may balay ni Cheryl kag nag-decide mga 3 months ago pa lang na nagkuha sila diri ka unit sa DECA sa may Pavia sa diin amo na nagabalik-balik ini sila halin abi diri sa ginadutihan na diri sa may distrito sang Mandurriao ng opisina ni Rave nagapuli-puli ini siya sa may DECA dira bambutsam gamit ining iya nga bike kag didto suno sa kay Mr. Toto nga iya sini nahibaluan aside abi sa survivor nga witness diri nga ang asawa mismo ni Rave may isa pa gid diri ka eyewitness no nga ginahulat-hulat gid nila nga manindugan abi sa iya nga ginaistorya o kun base man sa iya nga nakita nga tiigin yud-yud o kun ginbalik-balikan gid sang sining driver sang BMW o kun sports car o kun ining suspitsado gid no ang ining mag-asawa sang matapos may natabo nga pagbinaisay diri bambutsam kag ti subong suno diri kay Mr. Toto nga nakakadto naman kuno si Police Major Dajit Dilema nga hepe sang Pavia Municipal Police Station sa ila para magpalambot iya nga yara na kuno sa 80% ang development sang kaso medyo na delay lang kay ginagahulat-ulat paligad day Police Major Dajit Dilema kuno ining death certificate kag medical certificate sang napatay bangod Domingo atong adlaw. Pero sa subong bambutsam may mga pila pagid ka problema sa gihapon nga aside abi sa napatay ining bata gid mismo ni Mr. Toto ang ugangan sini nagapanawagan gani sila sang bulig kay medyo hindi nila matatapan ang mga galastoson sa ospital ilabi na kay ulupirahan o kun bulutangan sang stainless ang tiil diri ni Mrs. Chef Rail Garcia kag aside diri do hindi man gid siya amo na maistorya bala sa sang maayo sa subong kay ti do emotional tuman kay emotional ara pa ini sa state of shock diri bambutsam kag at the same time medyo nahalung-halungan man nga makig-istorya abi sang pila man kahimata diri ni Ma'am Chef Rail sa iya kay agi ni siya transplant sa heart bambutsam rason nga do nila no ginahinay-hinay man ang pag-istorya diri kay Ma'am Chef Rail kag sa bahin naman iya no sang sining bangkay karon ni Rave Garcia ginahulat-hulat naman lang ini sang pamilya nga maabot subong sa ila diri Puluyan diri sa may Dungon si Mandurriao Iloilo City sa diin ini siya nahaya. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton nangin interview kay Mr. Toto Garcia. Kitaan ko sa kuan kay ang nagliga di si Sir Dilema nagkadto man siya nga nag-mention siya nga 80% na nga verify na Manila ang kaso galing kay ang amoto nga tayo wala mapasaka kay ang medical certificate kag ang death certificate ni Ray wala namon makuha kay amoto nga time Domingo subong ara na naging pangayo na sang taga Pavia iya lang nga inspector. Sir, anong pagkilala tani kay Rave, sir, kag kay Chef Rail, sir? Si Chef Rail, si Rave,
sa high school na sila, danay na sila, siguro hindi ako kung classmate sila, pero kabatch sila nga duwa sina. Gulong bubiyahan ay sila ang Mga ano na ni sila sir kadugay sir kag ako may mga bata. Basta hindi ko lang kung ano sila kadugay, pero basta kadugay na sila kay pag-graduate nila sila sa sa Mandurriao, nag-eskwela na sila nga sa PENMA mo. Education. So subong ang ilang pa mga siguro almost 2 years, sobra 2 years naman. Kay ang ilang baby nag 2 years na sang April 20 mo. Oo. Sa paglantaw mo to sir sa sitwasyon ni Sir Rave, ano yung itsura yan ni sir? Ang nakita ko sir sa ma'am sa nakita ko sa FB, nakita ko nga nagsakit gid ang akong buot nga nakita ko si Rave ara sa dalan nagabarikutot, nakita ko yatel nagapilok, nagabarikutot gid sa nagabarikutot siya, tapos ang si April nakita ko ara sa unhan nagahamyang man nagahayang man sa punta, tapos ang bike nga gingamit niya ara man sa punta do kalayo sang ila ang kan nga distansya bala nga 3. Witness ko na sir, ano ning sir? Ang witness nga kay na ko mananamo na sang aga nakitaan, pero ang hambal niya nga ginlinas kapila ginbalik-balikan. Tapos mananagay man guro sa witness, pero mas may tali kon magamit gid siya nga dako kay siya gid ko dako man na siya gid nga mo nga bulig nga ma-resolve gid ang problema nga amo na mo. With regards sir sa bullying, anong mga kinahanglan subong sir nanday ninyo sir personal kag Ma'am Sheprel sir? Ang una ko gina concern kay Sheprel nga ang iya nga hindi siya maoperahan dali kay tungod nga damo sa kinanglanon, especially sa nakuha ng iya nga stainless bala kay nabatian ko to kay papa niya kay mga 80,000 atong ginapangayo sang doktor. Tapos hindi pa siya ma-schedule gid kay damo siya naka-schedule man sa operation, tapos ang ilang nga walay ran ang muna ilagay na mga problemahan. Hindi ko lang mahibaluan kung pila ang needs gid nila. Siyempre wala man ko gid hindi ko mambagsan, hindi na maripatan ko na ginapanghambal yaman. Pero mo na nakabido nagahambal siya nga daw mga 80,000 ang worth siyang stainless. Di amo na nga problema gito sila. Ano ni ganung sitwasyon ni sir, may sakit na siya sa heart? Tapos si Shipper lang ginaproblema ako na kay Shipper kay may heart na siya mo. Amo na nga biskan kainit, kabudlay, nagapuli gid si Rave para sa iya misis kay nagawori man siya kambal man sa bala man nga si Shipper may heart na mo. Siya na intindi kay kita ako kaysa man ko sa iya kay nakita ko lang yung sitwasyon niya nabudlayan siya, pero sige lang yapon ang iyang panikasog. Anong pakilala mo sir sa bata mo sir? Kung kay Rave lang wala gid kamo problema kay Rave kay mabuot ni siya nga bata. Akigan mo na way ginagasabat. Tapos siyempre tao man na sa may ara man sa mga kapansanan ko kaysa, pero ang mambal ko lang kay Rave buot ni siya nga bata. Tapos ang iya subong ang iya focus aragid sa pamilya niya, sa kabataan niya kay sa asawa niya. Oo. Sir, nabatian diri ang kabahin sang ato ng interview Bombocham kay Mr. Toto Garcia, ang amay diri ni Rave Garcia. All right, now og sinigani na-verify naman sang Pavia PNP 80% na ano pa gid ang mga pugong abi or nagahinder sa Pavia PNP nga ipasaka ang kaso kay kung unavailable ang mga biktima granting sa medical status, medical situation, pwede man na iya nga ang direct family among mapasaka sang kaso Bombo Sol? Ginahulat-ulat na lang Bombocham sang pamilya kay actually gintugya naman gani isang pamilya diri ang pag-file regular filing sang kaso sa may Pavia Municipal Police Station kay nagpangako man ang Pavia Municipal Police Station nga solbaron ang kaso diri Bombocham, pero ang sabahin iya sang Pavia Municipal Police Station bali ginahulat-ulat na lang nila base gina sang naistorya naton si Police Major Dadje Dilema nga ginahulat-ulat na lang nila ining statement nga halin mismo bala sa asawa sining si Rave Garcia ang pag-identify o pag-confirm kid
nga atong ilang presenta nga suspect or person of interest is nagasanto sa ila diri Bambucham. Kag amon aside dira may nag-arise naman gani nga witness diri Bambucham nga mismo nakigangot diri sa pamilya sa mga biktima. Kon may ara sang isa pagid ka witness nga hulaton gituya ang biktima kay alang-alang sa gani bangod sa iya sini iya nga kondisyon. Kag kung pasugiro ng pamilya PNP, 80% nga na-identify nila, nakahatag na sila gani isang average or sa ila sini iya ginalantaw nga pang-idaron. Balaan nila ang background, negosyante, tapos balaan man nila kung taga-diin. Ano pang ginahulat sa pamilya PNP to file sa kaso, second kameng? Roger, on that Bambucham, may baloon pagid naton ina karon, pero amo na gani medyo madugay-dugay duman pila naman ka mga inadlaw ang nagliligad nga hasta subong ti wala pa na dakop abi ining sospetsado sa pihak ka may ara naman sila sang lead or identity gid bala sang sining suspect iya sa pagpang lantaw naton linas gid iya sang sining duwa ka mga biktima diri nga mag-asawa Bambucham. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Sol Binyas sa imo sining follow-up report. Hindi man lipod sa ibalo naton nga performer ining si Police Major Dadji de Lima. No? Isa ka performer nga Chief of Police. But kung Domingo pa natabo, Pizza 2 pa, Pizza 5 na tatlo na kadlaw nagligad. Granting for the sake of discussion, nga mismo ang pavia PNP man nag-disclose nga ginabulumanta 50 to 60 years old, taga Banwas ang Kalinog, negosyante, na-identify naman ang salakyan, na-identify ang plate number, so on and so forth. Tanan nga mga mambal naton kinahanglanon for identification sang driver, sang suspect nga nagkomiter sang krimen, ara na. Tinga hulaton tagitoy abi ang isa ka biktima nga buhi sa aton sini nga mga kabumbo kon ang iya estado sa iya ikaayong lawas ang hindi pamayo. Sa aton sini mga kabumbo. Ti diri naman ni karon magasulod ang ginatawag sining double standard ang justice system sang pungsod Pilipinas. Diri naman ni karon magsulod, ano abi kay ang suspect negosyante gali mo? As much as possible, hindi kuntani kita dira magkutaw sa amo sina iyang senaryo. Pero, na-lay down naman ang mga sirkumstansya, may mga information na to pinpoint sa suspect ang pamangkot nga hulaton pa iya. Ang asawa nga nabalian sang tiil, ang survivor nga ang pamilya karon nagaproblema kung paano hikuton ang operasyon kay may diferensya or may balatian sa tagipusoon ining nakasurvive sa aton sini nga mga kabumbo. It's like buying time para karon iya sa the so-called suspect to make a run. Siyempre, ekspektaron mo kung negosyante? Damo kwarta As long as hindi siya ma-filean sang kaso, why man sa may makahold sina sa iya? Why sa may makapugong sina sa iya? Makadto siya sa Afghanistan, makadto siya sa Kuwait, makadto siya sa Russia.
para nga magpanago. Ti anong magwa karon? Sa sining biktima nga isa ka call center agent kag naga-sideline paminta upod sang iya sining abay. Sa aton sini makabombo. Kay hindi kita saliwat magkutaw sa impresyon nga kung mga bata manabisang negosyante ni ang napatay. Base kung sang Lunes pa lang na-file ng kaso. Kung bata BKSB member ni congressman, mayor, kapitan sa barko, chief engineer sa barko, kontraktor, base Lunes pa lang na-file ng kaso. Sa mga kasubong sina, sa salingkuna as much as possible, luyag naton likawan ang makakasubong sina nga impresyon. O galing, kay do hindi lang gid Kuya Abi matagan, kag kun ano man Abi iya nga mga technicalities later on, kun ara na sa korte, nga kinahanglan gid iya ang statement sang isa or sang survivor nga sa karon sa aton sini makabombo hindi pa mayong iya sini iya nga estado. Ulupirahan, may diferensya sa tagipusoon. Granting for the sake of discussion nga ti siya ang survivor, labing importante, crucial ang iya sini iya nga pagtumod kag paghatag sa mga information. But according gani sa pamilya, may matindog nga another eyewitness. Kag suliton ko pagidliwat, natumod na gani, 50 to 60 years old, taga Banwasang Kalinog, kag negosyante. And I would assume sa aton sini nga mga kabumbo nga upon checking sa kung paano natumod si between 50 or 50 to 60 years old, negosyante, taga Banwasang Kalinog. For example, abi kung salakyan ang una sinila nga ginbasihan, agod nga matrace kung sino ang driver, sinong nagapanag-iya, may identity na ining mga kapulisanta sa aton sini makabombo. Why delay ang pag-file sa nga kaso? Sa aton sini matag palamati. Granting for the sake of discussion nga may mga ginahitso pa ang Pavia Municipal Police Station, si Police Major Daji de Lima, iya sini nga may investigador. All right. Why isang problema? Pero kabay pa nga hindi na maglapaw sa 3 kadlaw. Or basi mag-isa pa ni kasimana, sir? Para ligban na ni karon magamusin ang sitwasyon? Sa aton sini makabumbo. Kiti pila na ka krimen ang mga nagkalinabo diri sa syudad or even sa probinsya sa nga Iloilo. Just like sang iban, kumo mga circumstantial evidence. Bangod circumstantial evidence lang, it cannot hold water sa husgado. So hindi makasaka. Sabahin pa lang iya sang prosecutor, timbog na. Hindi makitaan sa probable cause. Pero kung maghambal ka naman karon kay ginalay down na. 50 to 60 years old, negosyante, taga Kalinog, tag-iya sang salakyan sports car nga hungod, bunggo patay sa isa ka call center agent nga may kapid nga bata nga
part-time paminta upod sa iya sining amay. Hulaton ginang asawa nga mag-ayo para nga maka-file sang kaso. Tikabay pa nga makapanuktok man sa pang-ino-ino kag balatyagon, tagipusoon sang mga taga Pabia PNP, particularmente ni Police Major Dadje de Lima, nga isa ka performing chief of police, pero kung magkasubong sinisir nga do, delayed ka gado ginadribol-dribol, pati basi kon damo ang maminsar nga ano sistema man? Dulag bundolaw? Kaysa punto pa lang nga daan, banwa nga ti, ma-regular filing na lang. Isa na nakapamagi, agod iya nga ginapa lawig ang pag-angkon sang biktima sang hustisya. Idumduman nyo to gani ang road rage man din sa dinto sa Metro Manila. Ito na, sining damlag lang o. Ipagkadason nga mga inadlaw, dakop man ang suspekaw. Gimpresentar man to dayon, mga pangatubang sang kaso, so on and so forth. Ti anong sekreto sang mga pulis tos Manila? Lain-lain ni sila ya sistema, plastada, no? Kaya ito pariyo man lang ni sila nga pulis, pariyo man lang sila nga Philippine National Police. Di, natumod man to, nakita to, gindakop, ginpresentar, pasakaan sa kaso. Di rin natumod naman. Di nga ay dribble-dribble pagin nga palawi. Sus Maria kagusip. Sa liwat, hindi ko ya magkutaw sa paminsaron kag sa impresyon nga kumo ang suspitsado, negosyante, may kwarta, may impluensya, bisan na identify na, bisan may lead na, ngitaan sa gyapon sang pamagi sa sining mga ginatawag nga delaying tactics sa aton sining karon niya mga kabombo. Ti ining mga 50 sus Maria, why na niya? Why na niya punto mga 50,000 pa ni para ma-identify sa aton sining mga tagpalamati. Nakahatag ka na gani isang edad, ginabulubanta mo ning edad, nakahatag ka na sa iya background, negosyante, but silingon, kilala na siya kung sino siya. Why na niya punto mga 50,000 kung ako niya, mayor, ang 50,000 mo, ibulig mo na lang ni sa biktima. Kag sa iya sining asawa to, padugangi dira sa iban nga mga opisyal sang syudad. Kay ti mga taga-syudad man dito lang ni nagbakal sang puluyan, kay gusto man nila nga magsugod guro sang ilagi diabla nga pagpangabuhi. Pero sa liwatan, tis ako mag commercial break, nagapanawagan kita nga sa Pamilya PNP, buligan tani, padasigon ta, bisan nga ti bingaw na ang paghatag sang hustisya, bisan malawig-lawig pa ni, kay nibot silingon nga ma-file ka kaso, subong pagkarason nga adlaw, ara na dayon ang warrant of arrest. Malawig pa ni. Sa aton sino mga kabumbo. Bisan sa pag-file na lang na isang kaso nga matumod, kag may filean kita sang kaso, agod nga bisan pa paano,
bisan hilaw lang anay nga hustisya, later on, eventually, maluto na, at least, mayara sang hustisya para sa pamilya sang biktima. 27 minutos sa kaligad sa takna siningalaw na. Pagbalik na to na banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon ining resolution nga nagapanawagan sa DOTR, LTFRB kag OTC sa pag-renew sa implementasyon sang PUMV-MP in-refer sa Committee on Transportation sa Iloilo City Council. Lakip na karon plastada na to sa Iloilo City District Engineering Office. Kay may ultimatum na sila from Mayor Jerry Treñas nga tubtob June 7 naging lamang ini sila kag dapat ma-vacate na dira sila. Balikan tayo mga balita pagkatapos ang pinaka-importante nga mga panumnumo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 2 to 8, 2024. Ang Hunyo 7, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagnang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Hunyo 7, magasugod 5:30 sa hapon. Songs that are largely from the past years ang liwat nga maginiinyo kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Sabado, Hunyo 8. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 9 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iya pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres ng conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bugod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto. Sa gihapon ko po rin mo Bombo Chama Blanco Hover. Si Iloilo City Councilor Romel Duron pasar sang resolusyon nga nagapanawagan sa DOTR, LTFRB kag OTC sa pag-review sa implementasyon sang VMP. Ginrefer ni sang ginrefer sa Committee on Transportation sa City Council, no? Ano pang i-review sa Public Utility Vehicle Modernization Program? Ano sinugtanay na to gani day gob to kag day mayor to sa ano pang ipa-review ni Councilor Doron. Anyway, balanda na, no? Sa report ni Bombo Angel, lakip na ko anong latest situation dito sa may Iloilo City District Engineering Office. Jel, sa report, please come in. Impa-refer anay Bombo Cham sa komitiba sang Okon Committee on Transportation Iloilo City Council sa Cabaluna ining proposed resolution nga nagapanawagan kag nagaayo man sa bahin sang DOTR, LTFRB, OTC kag CBA sa pag-review sang PUV modernization program. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Councilor Romel Duron, iyaging pahayag na gusto niya nga magtuon man ang iban nga mga konsehal nga timatun-an bala ining papeles nga gintang o kunang resolusyon
nga gin-propose niya kay ti para nga mabalaan bala kung sino ang nagatuon kuno Bongbong Siyam rason nga ti i-refer niya anay sa Committee on Transportation kag para may hearing nga matabo. So dili ki Councilor Romel Doron nga ti nagapati ini siya nga hindi pa ready for implementation sang local public transport route plan o modernization program ang pila ka mga lugar kag ti kabahin diri nga kumbaga ang iya diri nga pagpatag nga ang LTTRP ang local public transport route plan isa lang sa pulo ka mga component nga kinahanglan sa pag-implement sang public utility vehicle modernization program nga iya diri nakita nga wala diri na comply una financing nga component kung sa diin makita gitiri nga nag-struggle ang mga kooperatiba sa pagbakal sang mga units nila. Ikaduha diri ang route rationalization nga wala man na comply nga ang natabo diri Bongbong Siyam nga miara nga mga paggilinamo sa bahin sang mga jeep sang probinsya kaga pakadto diri sa Iloilo City. Nga kuntani kung makitaan kag ma-evaluate ini implementation sa modernization program napasudlo na lang sang tawahay ining mga jeep nga halin sa probinsya kay isadto kuno wala man sang problema sang wala pa sang LTTRP kag ining panawagan man sa bangin sang Department of Transportation na di sila kuno ang nagpa-implement sang programa dapat nakita nila ini beforehand ang amuni nga sitwasyon Bongbong Siyam. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Romel Doron sa nga atong interview. Yes, para nga daw ang aton balang aksyon medyo daw kompleto man, no? Iti ang study to akon to opinion, no? Maybe other members of the council should also be aware. Iti basi ako lang balang nagtuon, ang iban wala, ha? So dapat tagaan taman sila tsansa to also to comment. Kabalo ka naman kinanglan everybody should actively participate kay gina-request ang council maupod lang sila sa aton pero ang iban kung wala mo masinatagaan mo advance kung wala bala nagatuon man way mo ko na siling nga ano abi at least ako yan nagtuon ko kag may dutay ako nga experience ya sa transportation kay ti ang kunabasan yung PUB modernization may pulo na sila ka components mo. Ang LTPRP is just one of the components sa amo ina nga programa, no? That's why nga ako nagtuon ako kag doon nakita ako nga ang 5 of the 10 components daw wala pa comply. The number 1 is the financing. Ang financing daan hindi enough. So how could we modernize according to plan? Kay do kulang-kulang nga ayuda nga daan sa aton gobyerno. Ikaduha nga in-encounter naton ang road rationalization. Ikaduha ina nga component. Ang road rationalization kinanglan effective gina nga wala sang wala bala sang puol sa mga pasahero, no? While we have sang LTPRP may local public transport road plan kita as far as the city is concerned. But we have to understand ang city wala nagapangabuhi nga kita lang. We also depend on passengers from other municipalities or from the province. Not only from the province but even sa in Metro Manila, ginatawag ani nga road rationalization kay because you have also to consider sang needs sang adjoining municipalities. Sa Metro Manila, hindi lang within the city mo, but within Metro Manila. So I think it's high time i-consider naton ang Metro Iloilo, ang mga adjoining municipalities, nga lipot man lang ang ilang ruta, nga hindi sila mabuhi. Just like First Town, no? Tungkol sa lipot, naga-double ride sila, basi nga kung ma-estudyohan, basi pwede man lang makasulod sila. Kaya nagasulod sila, wala man problema. Sa pagsulod nila anay, it is only when LTPRP was implemented. Even the mayor signified nga he is willing to amend yan isang LTPRP kung nakita iya nga nagahatag problema sa taga-probinsya man. So, buot sa lingon, sir, may
basbas kumbaga ni Mayor Jerry Trias ning file o kung ang imong lihok sir nga pagpasa sa resolution sir. Well, ginarespeto man ni Mayor at actually sa iya gani ko nagbase nga he is open to even amending sang enhanced LTPRP. Although nga bag-ulan na naton mapasar, ginpasar lang na naton I think 2 years ago, then it was amended, then subong kay tungod sa problema, ti balo ka naman ang law should be dynamic mo according to the needs ng public. Hindi mo pag-limit to. Meaning he is open to suggestion kung paano masolba para sa mga na-encounter naton subong. Ano ba na-encounter sang syudad kag sang probinsya? Bombo siyam na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Romel Duron kat si kumadumduman ang sang damlagin lamang naghambal diri si Mayor Jerry Trias ma-open ini siya sa pag-review pag-baton sang mga ideas kung ano ang himuon nga mapaayo ining modernization program ang implementation sang local public transport route plan. Pero ti ambal diri ni Councilor Romel Duron waay naman ini open up man sa bahin sang pre-session sa mga city councilors para nga ti matun-an kuno ang mga papeles o kung ining resolution nga begin propose niya Bombo Cham. Alright, balikan ko lang isa mo ka-report, Bombo Angel, may kantanan sa latest situation to sa may ICDO. Thank you again. Ini si Bombo Angel na Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat, Gid, da Bombo Angel Tan. Naisip mo kung pila ka bilog akong plakpak? Away. Huwag mong gintunaan mo. Dapat tunaan mo na bumukres. Basta magpalakpak ko, sipon mo na ito yun. Oh. Tamo-tambal ni Atty. Duron. Ginimplementar ko no ining LPTRP. Why ko no sa may nagtuon sa mga kaupdanan niya? Pero siya nagtuon. My goodness. Liwat mo bukres, ano nila? 4. Torn, karadlawan blasi mo, Torn. Oh? Nga mambal ka nga wala gintunan sang mga konsihal dira sa City Council kay ikaw ang nagduso ni sang una. Ti kay nagtuon ka pag duso mo no ganina tabo, Torn? Palpak, di ba? Tapos ng propangayo ka pa ito pasensya? Anay kay gin-enhance ni daw medyo may tupa na gawa. Napasar na. Na-delay implementation, in-extend. Ginpatuman na subong. Sa akon nga paghangop, correct me if I'm wrong, ang hambal ni Mayor Jerry Trias nga open siya for review on the matter siguro sa pagpasulod sang mga provincial jeepney diri sa syudad. Do mo to yang akon sining paghangop. Pero tsakto man ako konsala ang punto sinadira banwa sa aton sining mga tagpalamati. Torn. Councilor, nga asubong mo lang ni nakita nga kulang gali ang component sa Public Utility Vehicle Modernization Program for implementation. Nga asubong lang. Is it because last time sang ikaw nagakapot sa Committee on Transportation, wala mo man ini gintunan? Kag subong mo lang gintunan? Is that it? Iloilo City Councilor Romel Duron, sir? Ha? Balaan mo man gali ito. Nakita mo man gali. Nga asang ikaw ng pungko sa committee chairman on transportation. Ginduso mo ni. Kunti palpak. Kunti pinaantos mo to. Hinalitan mo. Ginhatagan mo hool. Ang mga pumuluyo. Karon,
gin-enhance. Oh? Kag hindi lang ko maghatag sang kredito sa isa lang iya katawo for the enhanced local public transport route plan. Ang credit kag ang pagdayaw ihatag ta sa nagabugo sa technical working group nga nagtuon, nagpautok para madisponiran ang palpak nga LPTRP nga ginpasar mo sang imo tsimpo bilang Committee Chairman on Transportation. Kag subong mahambal ka nga patun-an anay kay ang iban mo nga upod daw wala nagatuon. Sinong mga upod mo dira nga ginatumod mo nga wala gatuon? In no particular order, si Councilor Cabaluna wala gatuon? Si Councilor Janiang wala nagtuon? Saldivar wala nagtuon? Si Listante wala nagtuon? Si Atty. Francis Grace Parcon wala nagtuon? Si Liga ng mga Barangay President ex officio member Iriniong wala nagtuon? Si Rodolph Ganson wala nagtuon? Former SK Federation President Leila Lontao wala man nagtuon sang gapungko sila. Si Councilor Candice Mrs. Lex Tupas wala man nagtuon. Basi may nalipatan ko nga konsyal, lawag. Or si Vice Mayor Ganson, wala man nagtuon. Amo na, kay napasar ang enhanced LPTRP? Wala sila nagtuloon? Doon sa last tipping mo, Councilor Duronao? Oh? Sa aton sinima kabumbo. Ang istoryahan ta subong sa aton sinima kabumbo kung paano ta mabuligan adtong mga driver, mga operator nga wala nagpa-consolidate kay hindi kasarang. Ang mga driver kag operator nga nagbiya sa kooperatiba kay ginbaldog sila. Amo na ang aton sini nga pukusan. Kay subong as of this time sa aton sini matag palamati na amat-amat na ni Hitso ang Enhanced Local Public Transport Route Plan nga napasar, napuslan sa tsimpo ni Cabaluna. Hindi sa imo tsimpo. Nagmeeting, nagsapol to sa Kapitolyo, pinangitaan solusyon, ginkasugtan nga 40% na sa mga first town jeepneys ang makasulod rin sa syudad. Oh? Yara na. Siya ganing ngalan na sang African na bala sa social media nga ang iya ekspresyon. Muna blaw? Oo. Mo na. Kita mo na, Torn? Kita mo na, Torn, sa Facebook? Ano? Amo na nasubong. Oh? Layo sa patad, kag too late the hero na naiya, Councilor Duron, sir. With your respect sa imo, bilang City Councilor. Ang amo mo sinang nga lihok?
Yanong silingon mo nga i-review pagid, labugayon ta pagid, pabudlayan ta pagid ang mga commuter. I-review ang implementasyon sa PUV, Public Utility Vehicle Modernization Program kay may diskonforme ka, kay ikaw nagtuon, sila wala. Di ko tayo yung intunaan mo, ni kung sa imo pa lang ito pagduso sa una-una to, okay na, ay natadang problema. Do backfire to now? Oh, minsan pa kita sa iban, be? Ano makapasar man? Ha? Para nga makapulupagwapo ka man kagado, maglagting man imo sini nga pangalan this coming 2025 midterm elections. But muna nga isa na silingta na. Kung ang kilala ko pa, isa ka Ilonggo Junior philosopher once said, good or bad publicity is still publicity. Pero kung gina-expose mong imo siningalawas, gano kasubong, nagkuha ka sang bato, hindi lang kaisa, duwanak bilog, pinukpok mo sa ulo mo, bagkat mayan, mag-amu ka na. 53 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Partido Federal ng Pilipinas, magapagwasang line-up sa pagkasenador ante sa bulan sang Setyembre. Sino ay hanang yara sa line-up sang PFP? No, ang administration sa party this time sa aton sini nga mga kabombo. Standby kay hibalon ta na sa report man ni Bombo Lindsay Bade. Sa aton sini matag pramati. Do may nag hambal sang kilala ko. Hambal sang kilala ko. Siling niya. Abi ko anay kung upod sila sa linyada, tinga agahambal siya nga ang iya nga upod nga iban, wala gatuon. Oh. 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 Do preyo sa nablang mampang kami ni Bumbo Chris Silugo, ag si Bumbo Lune, 3-on-3. No? Ampang kami 3-on-3, pangayaw kami sa kalabot kami to sa Pero. Oh, Pero. Kalabot kami to sa Pero sang pinangayaway. Wagi kami nagdaog. Perdigi kami. Tapos ang balon ko lang yung big yung mga kopdanan ko ay ga-practice mo. Tapos why man gatuloon kung paano perdiyon ang amon sining mga kasumpong. Yup na naita. Grupo. Sulod sako. 55 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sanday sinuayhan ang magabugos ang PFP slate for senatorial candidates sa 2025 elections. Bombo Lindsay sa report, Ms. Gamin. Nagtukod Bombocham ang Partido Federal ng Pilipinas ang steering committee nga muning magahibalo kung sino ang maupod sa line-up sang partido sa pagka-senador. Sa pagpakigangot natin Bombocham kay South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr., ang National President sa Partido Federal ng Pilipinas, yaging pahayag na ang ining steering committee Bombocham amo ni ang in charge sa pagpili sa mga tuyo ng mangin senador kag mapatalagan sa 2025 midterm elections. Sunod diri sa iya, may ara pa sa ibano ng mga partido ang makig-alyansa sa Partido Federal ng Pilipinas kag tiginalantaw diri mga 4 pa or 5 pagani no Bombocham ka mga national parties ang magaupod kay sa subong duha na ka national parties ang nakig-alyansa sa Partido Federal ng Pilipinas kag ini ang Nationalist People's Coalition kag ang lakas CMD. Ini pa or hindi pa mapagwa ni Governor Tamayo ang ini mga partido nga nagaistorya sa Partido Federal ng Pilipinas. Bangod nga wala pa man sang resulta sa sining mga diskusyon nila Bombocham apang tiante sa bulan sa Setyembre pahayagiya patod nga mayara na sa listahan sa senatorial ang bahin sa Partido Federal ng Pilipinas. May mga huring-huring nga base mag-upod man or mag-alyansa kuno ang Liberal Party
sa Partido Federal ng Pilipinas, pati sunod rin kay Governor Tamayo, timprano pa na makahambal kung matuod man kag di makigalyansa di man bala ang Liberal Party sa PSP bangod nga ti huring-huring pamanang kuno ina Bombot Sam. Ari bala aton pamatian na pagpahayag ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. Sa ngayon, meron tayong binuo na steering committee na pinag-aaralan kung sino ang sasama sa line-up. No? Kung maalala ninyo, meron ng dalawang national political party na nagkaroon ng alliance sa Partido Federal ng Pilipinas, ang NPC at ang Lakas. At meron pang iba mga national party na sasama sa partido. Yan ay meron mga representative coming from different political parties na ka-alliance natin at bubuo kami ng isang team for senatorial balls this coming 2025 elections. So yung steering committee na yan, sila yung in charge para sa pagpipili at hihintayin na natin sooner, maybe before September, ay lalabas na yung buong team natin para sa senators. Sa ngayon ay nag-uusap-usap pa yung leadership ng different political parties at hindi pa ito napapanahon na ipapalabas namin kung sino yung mga kausap dahil hindi natin alam kung ano ang kahinatnan na pag-uusap. Pero sinisiguro namin na hindi lamang 4 or 5 national political parties ang sasama sa ating partido. Wala pa naman. Sabi ko nga, napakaaga pa para pag-usapan at sabihin kung sino yung mga kausap natin. Dahil merong mga chances kasi na hindi naman mabubuo yung agreement. Dahil magkakaroon lamang ng alliance for a common cause, which is to support the administration of President Bongbong Marcos and also for 2025 election. So hanggat hindi nagkakasundo yan, ay napakahirap po natin sabihin sa publiko dahil alam nyo naman, kailangan rin respetuhin yung side ng other political parties. So, Botsilingon, may mahalin sa Lakas, sa PFP, sa NUP, or sa ibang pagiging nga mga kaalyado siniyang Nabatian Bombot Sam si Governor Bumuliling ko. Botsilingon, may halin sa PFP, may halin sa Lakas, may halin sa NUP kag iban pagiging nga mga kaalyado nga partido nga magabugos ang Partido Federal ng Pilipinas nga slate or ila lang gid ya Bumulins? Actually, Bombot Sam, doon muna may ara sang may partido halin sa or may ara sang ng kandidato ang tagsaka mga party list na tinaka or party nga nakapakigalyansa sa Partido Federal ng Pilipinas. So amo pa na ang ginahitso kay may steering committee na sila nga gintukod. So iwaloon pa na kung sino pagidong iban nga mga parties or national parties diri Bombot Sam no nga magaupod sa Partido Federal ng Pilipinas kag ting kaso nga mahitso na nila or na finalize binong ini mga parties nga ini dra na sila maka-desisyon kag ti makaplastar sang ilayang senatorial balls sa Bombot Sam. Damo sa mga nagagawa man nga pangalan na kagtingiban wala nga mga sa tuanay nga mga senador man nga nagpadalagan nagligad nga mga nagligad nga administrasyon ti possible nga ti magabalik man subong kag ti magaupod sa partido ya sang presidente Bombot Sam. Steering committee, hindi nga literal nga steering committee nga manglabugay hindi. Hindi po mo sampali sila lang na ang sila lang na ang mag-decide magahimo sa linyada for senatorial balls ng Partido Federal ng Pilipinas. All right. Thank you again, Bombolins. Ini si Bombolins, si Ermita Newbade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Lindsay Bade sa imo siniya nga follow-up report. Antes ko magtakop, may nalipatan ko. May pamangkot kay Councilor. Si Councilor Miguel Triñas, Attorney Doron, why gaton? Siya lang ito ko ginalipatan ko, tiging balikan ko kay basi mamba bala ko nga mga konseldan. Per kimo pong butsam niya si Councilor Miguel, why mo gin muno? Ti ato na muno ko na. Kati ambal ni Councilor Doron, nang iba niya nga mga kopdanan, why ko gatoon mo? Sus Maria kagusip. Tsura nga ni isa nakatuon, Bumbo Chris?
Tsura sa nakatoon, be? Okay. Sige. Thank you, Genda Bombo Chris, ha? Oh. Standby lang ka mo sa kahapon lamang program, Kaupod sa kay Tita Regine. Panay lang ka mo sa mag-upod, ha? Sa mga... kita mo kay way ko gatuon mo, nalipat na lang ko kung anong isugpol ko bubukri sa ako ngayang balo. Padayon ka mo sa pag-upod sa pagpalayag sa Bombo Radyo Iloilo sa aton sining mga social media platforms katulad ni lamang sa Facebook Live, YouTube channel, kag sa aton sining Bombo Mobile App. Subong man sa mga kabombo ta nga may mga transistor radio 837 kHz sa inyo sining mga radio dial. Ini si Bombo Cham Blanco Vergabilin sa imo sang manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 2 to 8, 2024. Ang Hunyo 7, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagnang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Hunyo 7, magasugod las 5:30 sa hapon. Songs that are largely from the past years ang liwat nga maginiinyo kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Sabado, Hunyo 8. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 9 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iya pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres ng conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15.
as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Yari mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo, maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, Gid. Sa inyo tanan mga kabombo, welcome sa kahapon lamang program. This is Tita Regine on a beautiful Wednesday. Well, next Wednesday is already Independence Day. That's why, no, ang ating background, may flags ng Philippines nga nagawagayway. Anyway, today is just the 5th of June. Kag nagpasalamat ako liwat sa inyo for being there. Thank you so much, Gid. And napasalamat man ako sa mga nagpadala sang ilang nga mga letters nga ginsulat nila. Dumadama ang aton nga nabaton just for today. Kag may ara pa nga mag-iloy
nga personally ginhand in nila sa ako ng ilang istorya, mga taga-uton ko no sila. Hello, good afternoon Gid, salamat, and I hope you would be safe sa inyong pagbalik sa inyong lugar dira sa uton. I thank you man, and hello sa kay manong driver, sa kay mamang driver sang modernized bus ang Hibaw-an nga nag-tune in siya sa Bombo Radio kag sa iya nga upod nga conductor. Hello, thank you so much Gid no, gina-invite ka daha mag-join ka man diri sa KLP. Sulat ka man sa imong story para nga mapamatian mo man samtang nga naga-drive ka. Anyway, hello and welcome sa inyo tanan this afternoon. Of course, mga very interesting kag mga heartwarming gid nga mga istorya ang aton nga mabatian sa sining nga hapon. Salamat sa aton nga mga letter senders kag sa mga magadugang padira nga mga mangin letter senders naton maga-share sang ilang mga istorya sa liwat. Very simple ang inyong himuon. I-email nyo lang ang inyong story sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, buksan ta ato nga palatuntunan with a song from Edgardo Miraflor Jr. 2. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of his lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la.
song para sa inyo sa sining not so hot nga afternoon, and we're very thankful. Well, mga kabombo, bago kita mag-proceed sa pagbasa sa aton nga mga letters diri sa KLP, kuwaon tanay, no, as we monitor ang mga activities sang Bulkan Kanlaon, may latest naman nga phreatic explosion nga natabo. Ang mga detalye sa Bombo Newsroom nagikan sa kay Bombo Ayan Gahete. Good afternoon sa imo, Bombo Ayan. Tita, liwat naman nga nagluntad ang phreatic explosion sa Bulkan Kanlaon sa Negros Occidental, sinigid lamang hapon. So ining impormasyon ang ginconfirman ni Kanlaon City Mayor Batsoka Cardenas. Kung matandaan, sang Lunes, Hunyo 3, ang na-record ang unang phreatic explosion sa among bulkan. Ang ining explosion o kon phreatic eruption amo ining pagbugas ang aso kon steam nga bunga sang paginit sang tubig sa idalom sang duta nga nagtapik kon mahimo magpalapit sa magma. So sa subong nagdangat na sa masobra 50 ang volcanic earthquake nga na-record sa lugar. Kung matandaan nga kahapon sang paandaman man sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang publiko nga apisaran linong o kung nangin kalmado ang estado kahapon sang bulkan, may posibilidad sa gihapon nga naman nga oras matabo ang kaangay nga paglupok sang Lunes. So amo ini ang natabo kaangay sa pagpaandaman sang nasambitan nga ahensya sang gobyerno ang pagluntad sang panibago na naman nga phreatic explosion sa nasambit nga bulkan. And aside from that, may ara man sang na-report nga lahar flow, partikular sa may biak na bato dito ini sa may sudad sang La Castellana sa bungkid lamang nga hapon. So bantayan ang ibang pagid nga mga update, may kang tanan sa sining aktibidad sang Bulkan Kanlaon. Ini si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Maraming salamat sa imong gintulong diri nga update sa aktibidad sang Bulkan Kanlaon. And we pray for the safety of the people dito sa May Negros nga apektado sa saning paglupok sang Bulkan Kanlaon. Oras naton, it is now 19 minutes after 2 o'clock, and here we go na sa aton nga mga istorya for today, June 5. May ari naman, gipalapot diri sa aton si Aris 8, Dear Tita Regine. Tita, mayong hapon sa imo, kag sa imo tagpalamati. Tita, why ako kasulat for almost 2 weeks, tungod why na ako tiinig sulat sa imo. Kag busy ako kaasikaso para sa pagbalik ko eskwela, tita. Pero i-share ko na lang sa imo, kung nga 2 years gid, nga why ako ka-continue sa college. Tita, sa 2020, sa nag-take ako entrance exam, nakapasar ako, tita, kag ang kanugon lang, kay waay ako kaabot ka interview, bangod ang akong internet, tama kahina. Kagun hindi mo paghungdon nga mangita ka signal para ka internet ikaw, hindi ikaw gid ka online. Mayon na lang, kay may wifi na subong. Tita, may rason gid. Kun nga tungod, nga gabusong nagali ako kay ER, tita. Sa second attempt ko, why naman ako kaabot ka online registration sa college para sa entrance exam? Tita, daw maano na ako that time, kay gusto ko gid mag-eskwela liwat. Tita, sa ika-third time, ginbantayan ko na gid ang pag-post ka school nga applyan ko, kay tita maayo na this time, tungod may backer na ako. Kay ginbuligan ako sa mag-utod, tita. Bale, ang magulang, pulis, kag mataas na ang iyang posisyon, kag ang manghod, maestra. Pero why siya ka-teach, tita? Ang manghod, tawgon ta lang kay Manang C. Si Manang C gali, tita, nagka-student teacher ka namon, sang elementary, kag ka-barangay ko man lang, tita. So, balikta sa istorya, parte sa online admission sa college,
Tita ginhataga na gid ako time, kag ginbuligan para makasulod dayon sa ilang link kag makapasa online kag kinahanglanon tita. Di ginabulubatsyag naman ako, kag ginachat ako kung ano na ang result. Tita nakakuha ako test. Kag nalipay gid ako kay eligible ang akon nga result. Bali tita, ang ginkuha ko nga course BS Crim or Criminology. Ang second choice ko tita, Bachelor in Secondary Education, Filipino. Kag ang last, Bachelor of Elementary Education. So tita, sa makuha ko na ang result, gin-chat ko dayon si Manang C, kag nalipay gid siya. Kagambal niya, good luck sa imong nga interview. Tiyamba ko sa iya tita, salamat gid sa pagbulig sa akon. Tita, sang ma-worry ako sa height naman. Kaya diba si height limit? May height limit. So, gin-chat ko naman ng iya magulang. Natawagon talang kay Manang E. Tita, siling ko sa iya nang, pwede mo ako mabuligan? Nag-worry ako. Kaya basi may height limit bala ang BS Crim? Tita, siguro gin contact ng best friend na sa school nga gin-applyan ko. Kag nag-reply sa akon nga, okay ka na ga kay uhalang ang interview. Tita, hindi hamak nga pagpasalamat ko sa ilang duha. Kay kung wala sila, siguro nagsala-sala ako pangita, kamabulig kanakan. Tita, ginpahurama ko ni Manang Sisang Bayo para sa akon nga interview this June 5. Oy, it's today, ha? Good luck, gid. Kag tita, sa pagkuha ko gali isang result, dala ko si ER. Kay that time, busy si mama. So, tita, kami ang una nga ginpapila o kami ang gin-prioritize. Tita, nakibot ba gani ako nga magsiling ang staff sa admin, tita? Pasensya na, kay nalipat ako ka name ka building nga bal niya unahon ta ang may bata sa sagwa. Kay tita, pagsulod ko dun daan sa gate, naghambal ang guard nga ipaunahon lang ako kapila. Tungod, may bata ako. Kay ginabala naman ang staff nga iunahon ako. So, tita, sa mabaton ko ang result, daw nagdaog lang ako sa loto, sa kalipay. Kaya kung ay siguro ang bata, nahapunan siguro ako kahulat. Tita, hasta na lang danay dya, ang matinahuron. Aris 8. Abaw ka-cute sa imo, Aris 8, So, bago na naman nga chapter sa imo nga kabuhi, back to school. Pero unlike before, the last time, nga ka sa school, single ka pa to yan, no? But this time, may bata ka na, may husband ka na, another adjustment. So, let's hope it's not gonna be that difficult para sa imo nga magpanubalik ikaw sa school, kag kabay nga may bilinan kagid sa imo nga bata. Hope okay pa si mama mo kag maka-adjust ka mo ni ER, no? Sa sining bag-o naman nga setup sa inyo pagpangabuhi nga ikaw magabalik ka na sa imo nga pag-eskwela. That's very nice. Kay no matter ano ka budlay, no, sa sitwasyon nga may bata ka nga gamay tapos may eskwela ka pa, tapos mapulabugtaw ka pa, no, sa bata, and then sa imo nga pagtuon. But I really hope and pray nga kakayanin, kayang-kaya yan. Basta may goal and basta may determination. So, good luck gid sa imo. I hope with the new schedule, sa imo bag-o nga schedule, you can still find time para nga makasulat-sulat para diri sa KLP. So, good luck sa imo and thank you, gid. Aris 8, sang probinsya, sang Iloilo. Up next, sa ato nga pagpanumbalik, ang sulat naman nga gin-share diri sa ato ni Summer Rose ang Iloilo with pictures and with video. Sa pagpanumbalik na sa KLP sa gihapon, kaupo dinyo si Tita Regine. It is now 2:26 in the afternoon. Mas namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo?
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basaha gid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig balik kita diri sa KLP kag diri na kita sa sulat ni Summer Rose sang Iloilo. And it starts with this line: I love you not because you came from my womb, but I love you more because you came from my heart. There is nothing as painful as seeing your beloved daughter deteriorating before your eyes and finally took her last breath right on your shoulder.
Good afternoon, Tita Regine. Tawag lang ako sa ngalan nga Summer Rose, 45 years old, kay residente sang Iloilo. While writing this letter, I cannot stop myself from crying because on Sunday would be the 40th day. 40th day of my daughter after she passed away last April 23 while I was holding her at home. After more than a month of battling this rare disease called leukemia. Leukemia, Tita Regine. Leukemia. Even ang iyang doktor naghambal. Nga man sa kadamo-damo sa sakit. AML gid. Before anything else, let me tell you the beautiful stories ng ako niya precious and special baby. It was February 2 of 2023 when I made a wish sa Our Lady of Candles sa Haro Cathedral for a baby. I prayed to get pregnant and wished, if ever nga hindi, bisan hatagan lang ako sang baby in other way. When one of our relatives from Barrio visited, kag nag-joke siya if I was pregnant, hambal ko, buyon ina. Pero kung tagaan ako sang Diyos sang baby, batunon ko. Then one of my in-laws also said, nga kung may mag-aabot nga baby sa ilabalay, kung sa diin we are also staying once in a while, pasudlon kag batunon Manila, kay mga big boys na naman ang mga bata sa ilabalay, kag wala gid sang baby sa kadugay nga panahon. After a month, the same relative called kag nag-inform sa amon nga may baby sa ila nga gusto sang nanay nga ipa-adopt. It was a baby girl. So we are so happy knowing bala nga puro boys ang mga kabataan sa balay. We traveled and we took the baby home. Took her sa Familypedia and loved and cared for her like our own. Ang amon nga pangabuhi as a couple, nagbago gid. It has changed a lot because of her. Her dad is always excited to go home early to play with her. So ginhatag gid namon ang tanan that we can afford. Ang amon balay became so happy because of her. Lain gid gali ang balay nga may gasyagit nga bata adlaw-adlaw. Our elders at home became so happy. Ang magulang sang akon husband gid ang hands-on nga nagapaligo sa iya. Kay nahadlok ako. Gamay lang nga wiit ni Barbie, nagasala-sala na sila. Like a new mom, I also experienced mga sleepless nights, but I don't mind as long as my baby is safe, happy, and healthy. Ang iya nga dad, ang only wish ng iya nga dad is for her to be healthy. Hambal ko kay daddy, if someday ang baby naton, si baby kulit, will find her true identity, we will not deny it from her. Pero for now, palanggaon lang naton siya, kag paeskwelahon. She was the apple of the eye of the family. Barbie doll, muñeka, buding-buding, chubby, chick-chick baby. Tiyang ako yung sister-in-law, pag nag-grocery na siya, ba may separate food gid ina nga ginabakal para sa iya lang. Fast forward to February 2, 2024. Ginbunyagan siya during the Feast of Candelaria. She was a happy girl then, but may slight fever siya a night before. Na-notice ko, she got sick when she was around 3 months. Pero minya ko ginapukaw, around 3 a.m., mag-ingit-ingit or small cry. After nga laylay-layon ko siya, matulugan siya dayon. I thought it was normal. It persisted when she was about 7 months old. So nag-visit kami sa iya nga pedia for check-up, and after the medicines, nagiging okay man siya. But it happens every month nga may low fever siya. Check up, bulong, ayaw na siya dayon.
But we noticed nga pag nagkaon siya sweets, naga-sore throat siya. On February 29, nag-start siya mag-vomit. So gindala namon siya sa iya nga pedia. After some few tests, it was found out nga ang iya nga blood cells 4 times higher than normal. Ang iya nga white blood cell. So she was admitted sa hospital and she was diagnosed with AML, acute myeloid leukemia. Para akong pinagsukluban ng langit, I asked the Lord, Lord, hinatag mo si Barbie sa amon, tapos kuwaon mo lang gali. We should be celebrating her birthday, but here we are in the hospital. My baby was diagnosed with a very rare disease on her birthday. Sakit-sakit kaayo. The doctor is telling me that there is no chance of survival because of her age. Nag-transfer kami sa Western Visayas Medical Center for further treatment. She almost died while undergoing chemotherapy. Gindala siya sa pedia ward instead, gintughungan dugo, platelet, kag stabilized, preparing her to go home and to be managed by palliative and hospice care doctor. We were briefed about the worst that could happen to her at home and was promised to be assisted by doctors also. Naga-admire gid ako kung paano nga ang akong baby showed her strength even during the most difficult time. She never stopped taking her medications even to the last minute of her life. In the hospital, she played with nurses and attendants if she feels better. But I cannot take and listen the way she screams and cry every time nga ginatuslok siya sang dagom. I'm sharing this story because I love my daughter. Thank you, anak. Bisan 1 year ka lang nga nagstay sa amo ni Daddy. Thank you, anak, for making me a real mommy. Kung may pagkukulang ako, I'm sorry, but I only want the best for you. I only want the best for you. I want also to become an inspiration sa mga mothers out there. My love for my daughter is so pure and genuine. Bisan wala siya nagalin sa akon. May mga tiyempo sa hospital nga daw masunod ang ginhawa ko kung maghinibi na siya. I even told the doctor, Doc, ako na lang ang tuslo ka, kay kaluoy na gid sang baby ko. I miss you, anak, and please help Daddy and Mommy to overcome our sorrow. We tried our best to visit her every weekend, and every time we are sad, we remember her beautiful memories, how much joy she gave to our family. It may take a little time to overcome this feeling, but I know in my heart that I have a little angel watching over us, and every time that I missed her, I just close my eyes and say a little prayer. Tita Regine, if you want other details, just message me. I am too emotional right now and I can't stop myself from crying. Tawago lang ako sa ngalan nga Summer Rose. Summer Rose, I am deeply sorry for your loss, pero gusto ko lang ipahibalo sa imo that it's okay to feel a range of emotions like what you are having now for the loss of your child, kag wala sang right or wrong way to grieve. Take things one day at a time and be gentle with yourself. Samtang ang ginanavigate mo, sang husband mo, kag sang family nyo, ang ining a difficult journey of mourning. Remember, it is okay to feel kung ano man ang imo nabatyagan.
Actually, when I read your letter off air, I was asking myself, how do I comfort a grieving mother's heart who just lost her precious child? Paano ko siya i-comfort with words? How do I comfort you with words? Definitely, no words could exactly erase the pain in your heart and to totally comfort you. So, I will just do it na lang through silent prayers. Please know nga ikaw, kag ang imo pamilya, are in my thoughts and prayers. Also, please remember that in your deepest pain, the Lord is always there with you, even carrying you when you cannot seem to handle things anymore. Most definitely, ang Ginoo may mga matahom gid nga plano para sa imo, kag sa imo desire nga mangin isa ka Iloy. So believe that there is going to be a breakthrough coming into your life. The Lord is faithful in His promises in His most perfect time. And we simply believe. You just have to believe, no? You simply have to believe. You just have to have that faith that everything is going to be okay kay ara gid sa aton kabuhi ang Ginoo. So God bless you, Summer Rose. Tight hugs. Thank you for sharing your story with us. Alas 2:43 ang aton nga oras, magapanumbalik ang kahapon lamang program. Kalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cell. Alas 2:45 ang aton nga oras, nagbalik kita diri sa paghatag sa inyo more stories diri sa KLP. Yari this time, ang sulat ni Toto Subang sa probinsya sang Iloilo. Dearest Tita Regine.
Good afternoon, Tita Reg, and also sa mga avid listeners ng KLP. Thank you, Tita, sa pagbasa mo sa letter ko last week. Biskan medyo delay na basahan. Gano'n, no? Sorry, liwat. Anyway, Tita Reg, this week, share ko naman sa kahanginan ang love for the arts, culture, and heritage ko nga side, Tita Reg. First, marcha. Commencement exercises namon sa school last May 30, 2024. Kami nga mga faculty and staff nag-decide nga mabarong ang mga gentlemen kag mga Filipiniana naman ang mga ladies. Excited ang tanan sa pag-prepare sang tagsa-tagsa nga attire. To make the long story short, Tita Reg, here comes the day of our commencement exercises. Processional na, Tita Reg, nagpila na sila pakadto sa stage. Tita, nahuya ako, kay akon lang attire ang lain sa tanan. Kami urihi nga pair ni Mrs. L. Siling ko, Mrs. L. Sa likod-likod lang tayaning, kay na may hatakon sa ginasuksok ko. Sa nakaabot na kami nga last sa processional. Nagbalikid, iban ko nga mga upod. Kaga-wonder sila kung sino ang lalaki nga dako kag nakasuksok long pants with inol nga textile nga ang tabas do barong nga long sleeves nga may accent sang gold from Maguindanao. Bali tela lang ginbakal ko online kag ginpatahi ko lang sa kay Chay Sali ang sikat na lang sa street dira sa tinda sang uton. By the way, tita, ang inol literally meaning woven. Is a handmade fabric with designs handed down from generation to generation. Its luxurious texture is a blend of silk and gold threads infused into the pure cotton threads and woven in complicated techniques. Kasosyal. So in addition, Tita Reg, may suksok pagid ako sang beaded necklace nga multicolored with gold brass nga gong from Lake Cebu, South Cotabato. Then, beaded multicolored man nga bracelet accessories from Davao. Inigid ang dream ko, tita, nga makasuksok sang bayo gikan sa Mindanao. Plan ko pagid next closing exercises to have another attire nga amo sinikatahom kag elegante. Ang ibang tita kakadlaw sang bayo ko. Kay ako lang ang lain sa tanan. Pero ako proud gid ko to showcase the culture and art of Mindanao. Proud to be a Filipino. Tani may picture. Anyway, next, culture and heritage. Last June 1, Tita Reg, naglantaw kami sa Culture and Heritage Night sang amon nga barangay diri sa Tigbawan. Na-appreciate ko gid, Tita Reg, kay gin-showcase ang amon nga localized zarzuela. Usually, ang theme niya sini about love. So, nangin maginuagon ang show tungod sa ginasuksok nila nga mga costumes. May ara man nga soltero, kag dalaga, nga ga-participate. May ara man nga mga elementary pupils. Sang ang mga kabataan na ang nag-present sang ilang zarzuela entitled Kama-Kama, majority nga mga pupils naka-school uniform. May ara man nga nag-costume sang Kama-Kama. Ang ilagin amba, mga hiligay nun songs diri sa Tigbawan, Iloilo Province, kag sa aton nga rehiyon. Mag-believe gid ang mga kamalaman kag mga pamatan-on. Mga SK officials sa ila performance kay ka mga cute sa ila. Ginaangan-anganan kong naka-pink and white Filipiniana, abi ko isa sa mga characters man ng mga pupils sa zarzuela. Tuigo ko lang taon, si ma'am kumananggali isang elementary pa ako sa Central sa Banwa. Napasmile man ako kay kapitit nga daan si Mrs. S, music teacher ko sa grade 5 ako. Retired na ni si Mrs. S, pero talented ni siya. Kag may ear sa music and stage presentations namon sadto. Kag siya ang assistant director sa ilang presentation nga Kama-Kama. Napa-amaze man ako gali, tita, kay may local gali kami diri sa Tigbawan sang folk dance. Correct me if I'm wrong, Tita Reg. Ahay, samtang ga-present sila tita sa stage,
Nadumduman ko man ang inagyan ko kauna sang elementary pupil pa lang ako. Sa ini nga stage, tita, nag-present kami sadto sang grade 6 kami, verse choir entitled The Congo. Ako ang leader sang tribe, tita. Nakatopless, kag ang shorts black, kag yung stapleran sang dahon sang anahaw. Oh, sa picture, tita, gahibitakan, kay topless ako. Katambok ko daan ko sadto. Hahaha. Hasta man sumong tita, tambok magyapon. Focus lang, no props, kid. So natapos ang program, tita, mga 8 p.m. na. Gin-recognize ang mga local artists namon, mga singers, writers, stage performers. Siling ko, tita, mayo man, kay may amo sini nga programa. Ini gahatag sang value sa culture and heritage sang amon banwa. At least, ang mga orihing tubo, makabaluman, kag aware man kung ano kan nami sang amo sini nga mga bagay. Tita Reg, may municipal ordinance man kami nagaprotect sa culture and the heritage sang amo nga banwa, tangible man or intangible. So, diri ko na lang pagatapuson ang malawig ko nga sulat. Until next week naman, tita, sa liwat, ini si Toto Subang sang probinsya, sang Iloilo, NPS. Please pray for me, Tita Reg, kay this Sunday, 8 a.m., ma-undergo ako sang 2D echo. Sa heart ko ni tita, i-check kung okay ang korazon ko. Bala mo, tita, sang gamay pa ako, like elementary days, ga-medicate ako sa akong nga heart. Hopefully, okay ang status niya. Again, Toto Subang. Palunagin sa tanan, Toto Subang, we are one with you sa imong pagpangamuyo, that everything would be okay, that health-wise, okay ka lang, na may ginano nga nagpa-check up so that mahibaluan. So we're praying for a good result sa imong pagpa to the echo. Balik kita sa imong gin-share diri sa aton. Wow, nag-stand out kagid-gali because of your attire sa commencement exercises niyo. Grabe, no? Kanamisang imo nga kung ano nga concept, ang luyag mo, as in, natuman mo gid. Sayang, why ka na padala sa picture? We could have appreciated ang imo nga get up, ang imo nga attire, ang OOTD mo that day, nga daw kakaibagid sang sa iban. Ti syempre, no? Gid pa nga budlayan mo gid. Inol ang imo nga texture, ang imo nga tela, tapos ang imo nga design is also beautiful, nga daw ka extraordinary, kag daw ka stand out gid. Sige lang pwede mo mapapas ang picture later ha? Tapos na-enjoy mo culture and heritage, kitira sa inyo nga banwa. May mga palagwaon, no? Nga nag-promote kids ang inyong culture. And that's really very nice. And you saw pa ang imo anay nga teacher, you thought isa sa mga performers, mga estudyante, gali kay former teacher mo na siya. Anyway, thank you so much, Gid, ha? And you're true to your promise nga every week. At least may ara ikaw. Nga i-share naman diri sa kahapon lamang program. So we're praying again for a good result sa imong 2D Echo this Sunday. Good luck gid sa imo, and our prayers may accompany you. Salamat, Toto Subang, sa probinsya, sang Iloilo. Nagapanubalikan kay LP pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan?
Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo. Sir Hab, we still have more stories ang inpadala diri sa aton, but I guess pabusanto na lang ini ang iba, no? Para wala kita sang ikap nga story. Gani sa inyo dira mga kabombo, sa mga istorya nyo man nga pwede na nga mapadala diri, paki-email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Or paligid, nga isulat ninyo ina and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang inyong ginalook forward nga mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio, Iloilo, Sitoyang, Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Madaming salamat sa inyo tanan for being there every day from Monday to Saturday. Kag mangin kaupod ko diri sa kahapon lamang program. I'll be with you again tomorrow sa gihapon. Ninyo alagad si Tita Regine para sa KLP. Madaming salamat. Good afternoon and God bless.